roto ki whanau. Pena mo itong tangata na yako, yate koe na nau wharara aku kokoe nau whae ni ngau e asesa. Nā ke whaki mele nei, nei kai hame ata te ke whak, o kai whiunga pa roto whanau e whanuri. Whiunga mele nā ke tumi ke mama au ke aau mai e koroa ko ia ke whawhanga ke roto whanau e whanuri. Ke tau wheturi ke mau koroa na ke inasi ai, ka wikai koe koroa osi o taimi. Whiunga mele. Ko la e gea, ko hai pa une ma e fa fita, fita. Au salute a kon. Ake tantare ka kai he na ngai moto. O tau e polisia to tai. Ku sa ro be na ngai ni, fa fo na no fe kai na ki hapa ya tai kai na to. E ave ba e vai for one. Fa fita. Fa fita na ki hapa ni ma tai. Hata é afirmado. Que eu disse assim. Filma não fará, eu vivi a bacia ou tua. Filma mesmo ao fará, na cabeça que tu foi com a harelei. Com o ofabe. Mori begueira, na favor na tete coi. Coi ofabe. Tu que eu tua porque fará que é coi com mal feito. Coi não é muito coluna que fará que ai. Eu não ia. Fará o loto. Ora, o que tu mamão não é raro, mas vai formar. E mal se tu vai é raro, ai fe. Hamablashi hafa evita. Malo e fahino. Kakakato e família e família. Então mal fala que faz não é tata. Fala não vai ofa, como que pode ser que vai fazer um ar formar. Ah, quanto vai procurar uma tortada na família, a falar que família bonita. É a bebê harán lá no avião. Já falou com o mal feito na casa lá. Alguma coisa. Jesus Christ ofra ya o tua ko mai o se hela mari ma no ni e di ma tol ko to ke ona hi ai fai de o ta ma o tau mai pe mama ke ulu ke tau hala ke tau wa ke mo uitanga fa feta lo tu lelei o mai he fias coin e fai ficau hulu ya lo te fare o family coin fai ficau e vai fonua o mai lo te fare coin o si family coin kai hare ai mo ua kai hare ai feung fara tau ai doki o mo o fa to mo toka i mai si family tu a coin patau ngi be fai ficau ka mai ske italia si
toko mai hakelesi. O ngai monu ia. Hoko ate tau ngai whatongia. Ki tau whiolaki whaosi. Ka mui whae koeni. Kai harea e mo ua. Whamalai ka ki mautoro. Whamiri pa mui kainga. Ka whito ki siasi. Ka mea katoa. Lewa e malanga. Ua whae. Ka pe moe a fio e o tua. Kai ha mai ko tui whare perewa. Tui o tai mo i tānit. O ne a fio o tau roto ngā. E fia fin. Ka pe moe whare o whakatapui. Whai ai ke whawhiangai. Mānioni pe moe o tua. O wana e mo ui. Ka pe mo ahe o lakai tauruafi. Whanau pe mo whakamapuna ho weiki. Ka po atu tongi. Ka toa ki pure laa. Whatongia ki vai whanua whou. Mo ki nau tolu ko toa pe ngahi kafa. Tau walolo he tempare ke whai e whakalangangi e hon. Ka pe mo e whakau pure mālolo. E pe whoki e kau whakau mālolo. E pe kau whakau o nau kau kotoa. E whatongia e hon. Ka pe mo e se tuatarahi o vai whanua. Kau se tuata whakamawhai. Kau se tuata whakakol o vai whanua. Kau salu te atu whetong. Mo whakapapatu. Tō wanga. E whahe whakalau maari eka. Maki mauto. Ka puatu. Patap makehe ke whakau pūre e vai whanua. E whoki ke pensimani. Whetongi pia mo vai kakala. Ta puatu ki ana. Noni, pa pe whoki toenga hondo kotoa e whamiri. Toki o e tala whakatapu ki he maheni. E ngahi whamiri hondo kotoa o tau kau whataha e ahon. E tōke whai ai whairotu te tau a pō. E vahi whanua Australia. Nei ui pe he konferenisi a Whetongi. Pia tariko au. Ukene e whawhonga e konferenisi. E whakakato e ni tatau. Ukene e whaiskau. Maroro me kau whaiskau. E whakakato e mau whailotu. E vahi whanua Australia. Se sue sirara tau ataino o tonga i Australia. E fiafini. Maro. Profalahi me mataki e tau lot whawhetai. I he whiwhini. Ano whaangi au mo i tolu mawhuru mā walu e himi. Wha tolu walu e himi. Mo whamamori o mia bilalo. A whe mai a he kua pauri e. He eki koe o kulau maari e. Ka onua e kakai o tuhe noa. A whe mai e. Ke ta whe awa.
whakaosi. Ka taka o, ko maa ai mate. Talu he aha kia, ki kāre ware. Pea e awa a whaitoka ia o hawatu ki he koloria. Folofola e launga e whawhamiri o e whiawhini. Whanga fulu mau a o ngahi sā me. Lau a dupe ha ngahi vesi mi ai. I whakakolo aki a e whailotu e whiawhini. Ke pure o hiwa, ko hiwa ko aha akola. Hange hatia ku hori ki ha tawhenga o ku vai, pehe ai hori o ku laumari e ki ha awhiona Elohimi. O ku whia inu o ku laumari e ki ha Elohimi, ki ha o tua mo ui. A whē te uhoko atu o ha i he ao o Elohimi. Aho moe po ko mea kai aki hoku loi mata, koe osi ai aho moe nau lau mai, ko maaho o tua. Kau manatu mua ai ngahi me ani, o uriringi e au ki a te au ai mea o kou loto aki. He kulaka atu, i he pupunga kakai. He ku tepi tepi tai mua, ki he whare o Elohimi. Ai hiki mawawa mo e whakawhetai, he whai kātoanga ai fukakai. E hoku lau maari e, koe haa o ku ke whie mapelu ai. Pea ko ho o riringi mai ho hoha a koe umaaki. Tatari koe ki a Elohimi, he kua pau ke hoko mai hono taimi. Te uwhai e ku whakawhetai ki a te ia, ko hoku whakalanga hake mo hoku otua. E hoku lau maari e, koe haa kua ke whie mapelu ai, he ko ho riringi mai ho hoha a koe umaaki. Tatari koe ki a Elohimi, he kua paupe ke hoko mai hono taimi. Te uwhai aki e ku whakawhetai ki a te ia, ko hoku whakalanga hake mo hoku otua. Amen. Katoa ki pure la a ke whatongia whaingata. Tō e motu ali ke whakakato. Ko hui koe whatongia. O whamalo ke whai e conferenisi. Kai maa whai whakataha ia pe moe whakamalo ai wahe whonua. Pene o e kai ke mākukosi e motu ani. Kau whai e whakamalo koeni. Whafonga te tata i presteni. Ka maaskeri tai lahi o e conferenisi. Pea moe conferenisi. Hoa e presteni ka maa e potungau e a whawhine. Ka maa e ngahi ako anga. Se atou tai. Kuinsa lote. Lomo loma he o tulau. Ka maa e wahi whanua hapai. Whalao ata.
Kai mai ngai potu ngau e kotoa pe. Ne talango fua, pe tari ui e whae koeni. Ke ui nai whae e konferenisi. Koe mea whae ngata. Ai tari ui, oku ikai ko hato ui. Kana e tui bea whetongi. Koe ui nai whae e konferenisi ki hono hoa. Koe ui kia te kina ua lo ua. Tala ngā ue kau whaife kau. Koe pese te ono fuluma lima. Oku whai e ngā hi hoa. Koe pese te pe tolunga fuluma lima. Koe ngā ue kau tangata ik whaife kau. Pekai ki tau lawa ki tau tolo fua tau tau. Ai mamafa ai whatongia. O e hoa o a whaife kau. Koe hui e kulahi e ngai whatongia ia ke fua. Pea ku tau ki ai hā ki tua. Ai whaife kau i ne ngāu e whakalau maarie, kai o maa ne tauki. Ai siasi. Pea ku hinga ai whakamalo koeni pe me konferenisi. Kia te koe tongi. Koe hui koe mau whiwhine, koe mau waifi, mau whae ki ngai potu ngā ue. Kai o maki, domu aki ai ne mui mui, ki ono husi pāni ti o ne tari ui rotonga, whai whatongi e vai whanua. Pea me he vai whanua Australia, te uwhawhawhonga atu pe, tongi, ai whakamalo loto hounga. Koe hui, koe mau whiwhine le lei, ke tokoni he ngā ue ai vai whanua. Neongo nei ai ngai aho. Nei au fia e whanonga ngā. Pele whai e ta hake e ngai hake anga hakenga o e mo ui. Nei hifo e ngai te rea. Kana i kei tuu be e whae koe ni koe pou. Ke hosi pāni tīga koe pure e vai whanua. Ako tui ku tau ngoi kotoa be i honi. Koe more lahi. O ku hoko. Ke loto whare e whai whikau pure e vai whanua. O kai koe ia be ka koe more lahi. O ku hoko. Ke vai whanua. He kua motu e hama e taha. O e katea na e whai ega e wholau. E vai whanua. Ka ko ia nane fua e mafa tuki tuki. O e ngāhi whatongia, tauhi, ki e whaiwhi kaupure, wāu mai ki a koen. Ko ia e kuatpea e talamanu, o e fia koen, me whakawhita. Pea me tanda ik palestini ka mai skeitai lahi pea mo e konferenisi. Malo e mau koloa, e malo e whakakoloa kua whai pea mai siasi. Ko e ahoni, ko tatau mai a whetongi. Kai ngalo, ngai vai taimi, nai whai ai e tokoni, ka moi pou i ngā ue e siasi. I o kei tala noa be, ai o tuha pai, i ngai whatongia, nai fua. Tala noa be o tu lau, loma. E lau e hai a sea tau tai ka maa kuinsa lote, pe ke whala wata. E whatongia nai whai e whine koeni, ne hoko koe whae. E whai e ngā ue e whai whikau. E i kōna e ngā i potu ngā ue koen. Tuku mua ke whai atau ki pou be i e whiawhini ka whakaroto la. Ke whawhonga ki be e whakamalo e konferenisi. Ke ngā i kupu ton ke akwat ki ai e whakamalo koen. Sāme ne lau whanga fulu māua. O e sāme. Fia bea o he whanongo, ke whailoto e whamiri no hui kina e whae whita. Ko e whae whita o no whakamatala i. Ko a taha aku whakahai e kau a hono loto. Pe ko a taha aku o mau lota a hono loto. Ko e taurea whakatonga lelei ki ai. Ko e toko taha aku toa. Toko taha aku loto toa.
Sa me koeni, kamata aki pe, ai whenga e whatu sa me, ke whakatata ke omi ai ata, o ene viviri, pia mo ene whenga, pe koe whenga ahatia ki hamatawai. Koe tia be o loto toa. Koe tia be o mau luta a hono loto e lava ke viritaki ke au ki he vai. Koe hui kone osi iloi o ku tūtakai e ngahi whiri. Pea mo e kau turi manu o siofia ele mo ui. He kai lava e ai hamonu manu ke. Ke ne mau ai whahinga loto. O ku kau kaua i ene tui mo ene whalala. Kono mo ui anga ko ne au ki he matawai. Pea une o sitari e ka fō. Une o sitari e ia ke kafo ene mo ui ke hepe ke au ki he matawai. He une whakapapau i. E mo ui ai. Tala noa e sā me koeni. Tala noa ia. Ki he toko taha ku mau luta hau no loto. Pea ko he toko taha pe ia. O ku kaua mo toa, loto toa. Ke viritaki. Ki he matawai mo ui. Kai hataha ia. Ko hataha ku pepe e ko hataha fo. Tene lava au whai e ngā ue koeni. Ke kumi, ki he vai mo ui. Tala mai e sā me ia. Ko hai e hake, ki he mounga tapo siawa. Ko e matawai ia. Pea ka pau i kai mau luta e loto, e toko taha au ku kumi, ki e sihowa. Pea he kai viritaki ia ke alu ke au ki ai. Ko e hake ia, ku ta hake ko ia au whaingata. Ka e toki tala, ha toa o hata. Tene kāta ki, ke au ki e tomu, o e whiohi ba mono o tua, ko e ne inu i e matawai mo ui ko ia. Pea ko hono whakakoloa, ko e ne whiohi ba mo e o tua. Taha ko e mea ia ku whai ke viritaki, ko e ne fellowship with God. Ko e ne whenga, o ki kai ko ene whenga noa pe. Pe tau mai a ko ene whie inu ki haipu vai. Pe ko hawa hinga vai he mo ui koeni. Ka ku tala mai ko ene viritaki pe neongo ai whainga taha pe neongo e kafo. Ka ko e vai mo ui. Ko e whiohi ba mono tua. Ko e paku ka e mo ui koeni. Tau wha whiunga fua, i he tau whie inua, koe hui kua hanga e he tēwolo, o whakapaku ka i e whanonga anga. Pea whie mau beha me i vai ia. Whie mau beha me i vai ia ki tulu tā vai, koe hui ke whakamoko aki, a e tau whanonga. Kana kai pehe, e whatsāme e koe ni. Whaka amu e whatsāme e koe ni, ke au tonu ia ki he matawai. Ke au ia inu ai. Pea toutou utu ai, pea nofo mau ai. Koe tala ia, o taha ku mau luta, anolo tōu fie whiohi pe mo tua. Koe ne au, o inu, pea toutou utu, pea i kai ngata ai. Ka e nofo mau i e vai ko ia. Morengo fua, ai tau tāpua ki, pia wha a morengo fua, ai mea o ku tala ofa aki he o tua mo teu i maki tau tolu. Koe ui koe tau whiungo fua, i e whenga ki he vai mo ui. Tau whenga pe ke tau kaka pe, whenga pe ke tau atu, tau sio ke whiri e ne tūtakai.
E tala mai e sa me ua tolu. Whanonga i tere a. Leongo e malu aki mai e mate. E gai te umana wahe. E gai te umana wahe, koe uhi, he uku tō e ko amana ki aku, i he vai mo ui. Pea ka pau e gai te uau ki ai. Pea ku lau whanō. Ai ku whenga mo ku whanonga nai whai. Whewhine koe ni. Whewhine nei mau luta hono loto. Nei kau hono loto. Koe hui e nane pore e ia. Ke mui hono hose pāniti. Tatau ai pe. Tatau ai pe i he mate. Moi mo ui. Ka agune whakapapau. Koe matawai mo ui. Te ukaka ai. Koe toko taha ko whahauhawa e mo ui. E kaka ke mo unga tapo si o wā. Koe toko taha ko whakamā oni e mo ui. Koe toko taha te le inu e vai mo ui. Pegai hiki me ai. Ka tene toutou utu ai. Pea nofo mau ai. Koe nofo mau. Koe whiohi tu mau. Pea moi mo ui. Koe nofo mau. Koe oa hiki. Oa hiki me he tāpuaki. Oe mo ui. Koe mo ui ufuaki he o tua maa ki tau tolu. Koe mo ui tala mai ki tau mau o lahi au pito. Pea ka pau te tau mau peo o utu pe tau whiunga pe tau foki. Pea tau kai hau sia. Ai viri taki mo whinga au tau whai ki he mo ui. Hanga e whetongi. O ako i ki tau tolu i he whia inua. Whia inua, o i kai koe whia inu ki he vai o ku mōre ngofua. Talange siso ki e whewhine. Whewhine. O mi e koe e vai koe nā ke winu. He te oatu au e vai te ke inu pe ma puna i loto. Pe kai ngata i mamani. E kai ngata ia e ngutu vai o ke nofo. Ke whai ano mori i. Ka koe vai ko ia, e ma puna au ke mui tangata. Koe vai ia nei tau kawe ki ai e whae koe ni. Nā ne viviri pe. Nā ne viviri pe ano whaingata a. Koe wholau ko ia, pe mei tonga ki loma. Wholau mai e ki soma. Pe heka wakatahi ai mahalo whanonga he whanga i otu motu. Mahalo pe nā o wike taha, pe wike ua. Pe toki au ki loma. Kāna i kai, pe he atu, e whetongi, o ku whaingata heka waka wike taha, pe wike ua. Ai aunga lua e wholau koe ni. Koe hui hena e tō be ne whakamamau. Nā ne whakamamau be ki he vai mo ui. E hoko be ai ngā i whaingata. Nā e whepaki moia i e whewholau aki. E hoko pe ia koe koto whakakoloa. E hoko pe ia koe no tere mo whakamā oni e ne mo ui. Ko i nā ne ilo. Koe kaka ke moonga sia wā. Koe kakai. Ko whakamā oni e mo ui. Kai whewhe wholau ke otu hapai. O ku tū teki be i he taimi kotoa. Koe ne fie pāhake haki matangi koe awhi e otu hapai. Koe pāhake haki mofuike. Koe lere e otu hapai te ria nā toa tsunami. Nai kai lau e whetongi. Ko a paro parema e taha. O ngāhi mea kotoa koe ni. Kai na mahulu hake. Mahulu hake. Aine ilo i pau. Kono ui. Ke kumi ke matawai mo ui. Koe vai au tau pore i ki tau tolu.
Siasi ka mai vai whanua. Ka mai ka inga kotoa be. Tau komi ki he matawai, na e komi ki ai e whae koeni. Koe koa ki ngā ue, whaingo fua. Ai te ngā ue ngai api ako. Tau te whito, ki ngā ue whakatiu talahi. He ko pau ke te aheng-heng, ke te mohe tuai. Ko pau ke te tokanga, pe ku mā kona e whanau ako. Kau mai whakatūtua ngai polokalama. Ai ako anga. Kanai kai lau ia whetongi. Ko ha paraparema. Kau ia nāne o si komi ia. Nāne o si komi ke matawai mo ui. Pea utu ai. Pea nofo ai. Nāne fia bege mui hono hoa. Kia vai whanua Australia. Neongo pēnei e ngai talanoa ia vai whanua. Me kohiri. Pea nge whalota si i. Kanai kei fia bea whetongi. Kene mui pe. Kau hi e nao si ia uia ke matawai. Nao si hinu ia he vai. Pea mo uia e no lau maari e. Pea koe kotoa. Ai ne tari ui. Koe ne tari ui be, mo tari ko au, ki ono eiki. Ngai whanua. Whamalo lahi atu. Mei he konferenisi. Kau hi ko mou tari. Ai whae ko eni ke whae ke te mouton. Koe pore. Kai ai rewa ha vai, te mou komi ki ai, komi ki he vai. Nai komi ki ai e whiwhine koeni. Koeni nei kai ahoni, kai ke kei komi bea whetongi. Ka ku nofo ma. O inu i he matawai koe. Nane komi ki ai. Ko talamanu ia. Ka moi ofa ku omi. Pe me tonga me ek palestini ka mai ske dai lahi me konferenisi. Hoi palestini ka mai potngau e whawhine. Kau mai ngai vai whanua. Nai whai ai ho kumi whitong. Nā ke keri ai ngai matawai. Nā ke whakahino ai. Ke kakai ngai vai whanua me ngai apia ko me ngai kolo. Koe vai e. O whai gai e kumi. Koe vai e vai whanua Australia. Ko whahino mai e whae koeni. Ke tau hange hati ao mau luta ha tau loto. O ai vei ua. O te tau sio ki ta whaaki, mo ta whaaki. Ki ngai whaingata. Ka tau sio whakamamau ki a Sisu Christ. E ko Sisu upe. Ko ia e matawai mo ui. Tau hange. Ke hoko e ngai vai ko toa be. Nā le whakaola. E ngai potunga ue o kau ai vai whanua a Seria. Hinu ai. Peke tautou utu ai. Pe tau whiohi ai mo tau utua. O whātu whitongi. O whātu pure. Ka mai whānau. Me moni. Kuongo pito e more. Ko hoko. Ni kau ngā whanonga piri kemi koen. Kau tau tui mo whalana koe o tua. Nei tau i ai a whetongi. Koe vai koe a ko inu ai. E inu ai a pensimani ka maa ki whanau. E nau nofo mau ai. Kau tau whawheta i ai ki hamo ui. Nā ne tāmai e sipinga o e kumi vai. Koe kumi ke mau e vai mo ui ko Sisu Christ. Tawange ke toka. E merino. Ka moi ofa tau eiki. Amen. Ni mange au mo hongo fru maua o himi. O mo mbore ke tau to hiva. Ava o magato toku ke hu fanga atu. Ka tolona e tau tea faito hok fu lavea. I he vai mo e tata
tafe me ho waka Ves frausi e fai whanonga e mohe o e mat. Kauka hake mei fai toka puna ki e tai loa. Awa o e makatu u tuku ke hufanga atu. Rotu. Rotu a mafi. Koe tua lahi. Koe tua koe ku puno ki ai a haa poto. Mo haa malohi. O whare werewa. Pe ao ni uai a Fiona. O ki kai lava ia e tangata ke fuatau tau. Ai lahi, pe mo ingei au e a Fiona. Tala mai, o tuhu mahanga o poto pe mo lahi. Pe au ki kai lava he tangata ke o atu haki mea. Ke whaia ke hao whotutu, pe mo ho whai tutu ni. O ku hao hawa, pe mao ni oni ai a Fiona. Pe au taingata, pe taingata. Peu kai lava e ke ririu. Koe tai ririu ai a Fiona ku haia i e universi o mau whetau tu iai. O ku haa pe momore, e ngahi tau tangata. Pe aku ririu pe, ai ngahi whai tau. Ka au kei tō mau ai pe a Fiona. Koe o tua e kamata ngā. Ke lolo to ngani pa koe o tua i pe, e pāanga ngā lua taimi. O ku tau ki hea Fiona e tua, ai mea kotoa pe. Pena ke wholofola pe, ke tupu mai, ai la mo ngā whetu, ai ulu whonua, pe mo e tahi, kai whawhetai o tua, hena e toka pe, a o wha, e whamuri toko pe ano ngahi e tangata. He rage a Fioi, ko e tangata pe tāka ua ma mo a Fiona. E ko koe pe e o tua, te ke whai, a hono tataki e mo i e tangata. Pene o tala mai, o pau ke mau fōu atu i he mate. Whawhetai e uki ai a Fiona. Tala e hai, koe o tua pe e he mo ui. Ka aku ke i he mate, ke whamoni mai. Koe mate, koe tāpua ki a Fiona mahatangata. He kono tāpua ki u tala mai koe mata pā ia. Ke hua tua i e tangata o whio i pa mo a Fiona. Whawhetai o tua e whiaf koeni. Koe whalau maari e ko ke whai,
Kai o la kai tolu afe, mo whare ho eki. Tongi, e maa katoa ki pure la e maa e ngai kawha o e vai whanua. Whawhare rei ko whai ma mai tandai ki pure malolo e vai whanua, ka maa si kau whai kau malolo. Skeritari e vai whanua, ka maa e kau whai kau. Ka maa e se tuata lahi me kau se tuata. Ka maa e vai whanua au se ria. Io e tandai ki whai kau pure. Ka maa e ki whanau. Pene ongo eo tua kono rea mahe ni kua tō e po uri he loto whare. Oi pure. Ka mau whawhetai ki mau tolo he whiawhi koe ni ukai ko hapo uri. Ka kua tō e mama. Aia Fiona. O whai ano tāke kina. Ao tangate eiki whai kau. Io na e pōpō uri e whanonga. Kai hā mai e mama. Oi whakatua meri e be me whae koeni. He nane tau kawe pe o toa. E kai ha mohi anga. E kai ha whalala anga. Ka hau pe e ki he vai o inu ai. Pe nofo maui ai o i kai toi hiki me ai. Pe toki whai ai e ne talango fua. Toki whai ai e ne mui mui. Whai ai e ne tauhi ki ono use panit. Tauhi e whanau. Tau i ke ngahi vai whanua nei ai. Kai whewhe e mau ngahi api ako. E o kuna umanatu mai. Ke whewhene nei kai ongo mai hano re o. Nane ngau e be me tua pui pui. Ke hepe. Ke lawa ke whakaroto lahi tau tangatamo e tau whewhine. Ke nau ilo ko inu anga. Koe vai o mo i koe a Fiona. Moni be maurea to ngā koe a honi. Kone o lunga ki ne ngā we. Kone o lunga ki he talango fua kakato. O i kai ngata be he ne talango fua ki no se pāniti. Talango fua ki he ui e conference. Kana ne tariu talango fua ki he ui a no eiki. Ke hoko e kaunanga o whakaongo. Ki ono eiki. Whawhetai e aho koeni. Koe koloa koeni koe more lahi. More ki e conference. More ki e potunga au e a whawhine. Koe more ki e vai whanua. Kai whewhe e loto whare. Kai te mau nofo whakala te la wai o tua. He ku mau ilo. Koe a Fiona. Te ke tongi e ngai whatongi e whae koen. Kone tatau mai. Ka kune tuku mai e whekau mahu inga e au koeni. Wai whanua au seri a whamiri. O wai whiunga fua i e keri vai. O wai whiunga fua i e kumi ke vai mo ui. Kumi ke ma. Pea nofo ma wai. Tau utu ai. Pea whiohi ai pea mo otua. Koe whawhetai o e whia koe ni o tua. Koe koloa mau inga tāo e mo ui. Ko ke whanau nau a ke tangata. Ke fisi, pea moto, pea matala mai. Pea ku alahai e o tua e ngai wheitu ke o e mo ui. Whai e whakamalo koe ni. Kia tongi. Kai o maa e o tua. Ai mau koloa le rei. Pamai siasi. Mau kolo ai o tua he kai lava ia ke mau whakafuafua ke ano mahu inga whakapanga. He koe koloa kono mahu inga koe mo ui. He koe mo ui koe iau ne whakaloto lahi mo ui. He koe mo ui ne whakatupu mo ui. He ako whawhetai ei ho maulo toho. He ku si anoa paanga ia. Ke whakatatau aki. Ai mo ui ko ke whainasi aki atua ke mautoro. Io nei ongo pe ono re o e tua. E ngai wheitu ke nane iai. Pea mau whakautange.
Ko manu ia i hafu tola. Ko lau manu, lau mau ia i o tua. Ai fuka wako tola, me kolisi ko se atau tai. Me kolisi ko kuinsalo te, ko nau fefine, ki a koeni. Te nau whamoni mai, na iai e whae, na e whai ano nau ki nau tolu. Lolo tonga e nau i heako. Ko e ahoni kone te tau mai, kai tuku mua e tua ke mau whakawhetai atu ki mau tolu. Whakawhetai atu e tua e mau, ko loa re rei, me whainasi a ke conference ipa mo siasi. Ko whakawhetai e a katoa ki pure rai a koeni, whakawhetai e mau koloa, whakakoloa ke vai whanua a seria. Ko whakawhetai e au whai e tong, e koloa re rei ina ke whainasi a ke loto whare family. Ia ko whawhita ia ko whai, tana ik whai whikau. Ko e koloa na whai nasi a gano loto whare. Pene ongo nai whai be waka o a. I whamuri tuko e mo ui. Kai kei whamaoni mai be, ai whae ko heni. Ko e whanonga o alu e tua. E tuko ato e whatongia ke pure. Kai mai whanau. Ke tau ye ki vai ko ia. Na le keri e loto whare ko eni. Ke mo ia no family. Mo ia e mano kau ngā whanonga. Tua mafi ka mau lotu upe ko eni tāpuak mai a tua. Ai ngā hi whai lotu kutoi. Kai o maa a tua ngai kloa. Rilingi o mau ao. Tuku e whaina sea ki mau tolu. Ka ono tuha bea o kakai u lau komi ki a Fiona. E lau komi. Maoni oni a Fiona Fioki ai Bamakoe. Tāpuak mai a tua e poni. Kau mai a tua ngai whatungi a kuhangaraka pongpongina. Pake hifo mai o lau maari e o whakapulupulu ki mau tolu. Ngau he be ki mau tolu ki mau tau. Ngau he be ki mau tolu ki mau ilo e hala ki a Fiona. Ko e pau ke mau fou atu i ngai whainga tāpe a mono kolosi. Ke mau o sia e mo i tainga tā i a Sisu Christ. Tari ake mau tolu e whiawhini, pa tau whia mo koe. Mau whaelo toni e huape tā o aloko Sisu Christ. Ko koe veo mau whakamo ui. Amen.
Whangeau, ni mangofulu, mahiwa o e himi, e tau hiwa whaosi ai, ai whailotu koen. Tau whakataha a whe, e tau toi whakataha i he langi a pe. Ves whakaosi, te tau tutuku a whe, koe nofo i he langi o ku tae ngata pe. Pea koe keresi au tau e ki ko sisu klaisi. Pea moe ofa ai o tua koe tamai. Pea moe whiohi o e lau maari e maon oni. Ke ia te ki tau tolu ko toa pe ia. Pea whai peo ta ngata, pea ta ngata. Amen. Tapu pe moe a whio ai o tua. O kamatake ngai whatongia o e whiawhin. Tapu ki he whahu. Tapu ki he vai ki utau katoa i he whiawhin. E ono maru e whare lot koeni pia moe whakawhetai o e whiawhin. Tapu at ki a hou eiki. Tapu at ki hamatapure. Kore ke u whakamaru atu he whakatapu ka kato katoa pe, o kamata ke ngai whatongia katoa. O e whiawhini, kai whai atu whakamaro. Ki he Palestini ka umai konferenis ka katoa. Ai whakamaro la. Ai loto whare koeni. O honga ki homau loto. Ai vea wha mai a ngahi whatongia ko tope o e whiawhi koeni. Si anoa ho mau iwi ke whakakakatoa ki ai whakamaro. Ka kau tūnga ho mau loto o honga. Ai loto honga o e whakamaro la. Ko hi ko e whiawhini. O iau ki ai e whakamaro pia moe whakawhita. Ka kuia i harea ku mahe o kore whakamore atu. Ka whakafofonga atu, ai honga e whiawhini, ka umaa, ai wahi whanua, i he lava kakato o e whatongia o e whiawhi koeni. O iau pehea e whakamaro, o e whiawhini, lewe ai maranga o tatau atu. Patulo wat. Ube mua ke ki a mahatu katuak. Patongia koin. Vai fonua. O pangate ala fatapu tope ko faya ke failotu e ini. Hiri pe mua ai pe a mai kau tak malutu o filoak. Uai pe ki foi papanaki e tapu. Ai vai fonua.
Pakuponga ke Japin. Ore atu pe ko le mau pe al mutua. Tawa matu kwa kipege me amai o ki mo pahu. E ke whakafe ya ki mo tol. E whakatatato e whatongia ko ia. Levere kwa pala. Alo.
Thank you.
Oh
Thank you.
Tapu ke whio ai o tua, koe tamai, koe alo, koe lau maari e mā oni oni, o kune a whio i ho tau loto lotonga. Tupe mua ke whakaapa ki he kakai, mo i kere kere, whai mea whahohaa o i aho koeni, koe kere kere ni ai Taru people. Tau whai ai tuku pā he whanonga, pa mo i lotu mo ki nau tolu,
ke tau kau whataha o hange koe ahoni. Whakapapalahi ke he pekia o toka i ho tau lotolotonga. Whetongi mau. Pe tupe mua ke u whailonga i a whakapaapa ki he tangata ek 5 kaupule ai sasu e siriana tau atai na o tonga. Ben simani ka mai ki whamiri. Whakamalumalu atu pe he tala whakatapu kua muaki hono whai pa mei he potu top tapu koe ni. Ka ata muaki e whakailonga i a whanonga o e ahoni ai moderator ai seas whakatahataha o New South Wales mo ACT. 5 kau, 5 mata, hawea hiri au. Kau maagi mautolu e tuunga, kau ngā whai whatongia, ke whai pe ha tau lotu, koe koloa o kutoto o i he ahoni. Pe tupe mua ke tau whiongo aki, he koe ngahi kupu ki tau tolu tahape tau whamooni, ko tau eikia sisu kalaisi. Ko taitari ai ki mautolu kotoa he huafa o eiki, ke whai ai tau lotu pe amoi whawhitai. Hiri pēni kou kore ke whakaongo atu ai tau potfolfola o e ahoni. Pe whai ai ki whakamamawhau i longa i pe ai mahu inga o e whekau pa me potfolfola. E whai ai tau himi. Pe tuange ki he moderator ke ne tataki ki tau tolu he lotu. Lotu ai eiki pe tau kelesi. Malo. O ko pe folfola mi aua korinto wa ni ma ves ulakiki hongo fulu wa korinto wa ni ma ves hono wa ki hongo fulu ko tau sino hange hate niti o tau no foi i mamani ka o ka veteki a te niti ko ya pe pau ke omi o tua tau fare ki tau nofo ai. O kui kai ko ha whare na e langa he tangata, ka koe whare i langi e tolonga o tangata. Koe tau kei nofo i mamani, o tau wha launga, ko hui koe tau whaamu, ke whei mo au, ke o tau nofo anga i langi. O tau fie huki ai, ke oua e kei hange, o tau kei taka tua. Koe tau kei nofo i he teniti koe ni, o ku toi, o ku mawhasia, ai peho tau ngahi loto. Ka, o ki kai koe tau toe, koe tau fie maawai, mi ho tau sino koe ni. Ka o tau kawai pe foki mo e tau whakaamu, ke fei mo whetongi akia, hasino i kai mate. Ko teo ki tau tolu he o tua, ke tau au sia ai whetongi sino ko ia. Pako ne whaki mai hono lau maari e mao ni o ni. Ko e whaka ilonga. Tene whakaau ki tau tolu ki ai, fia, maua i pe ho tau loto. Ko tau kei nofo i ho tau sino, ko e ni, ko tau kei mama o ia, mi he api o e eiki. Ka o ku tau mo i aki e ki tau tolu ai tui, o i kai koe sio paupe. O ku fie ma o pe e tau mo ui, he tau ilo pau, e sai anoa ke te tau tolu, e tau ri aki o tau sino ko e ni, kai nofo i api pa mo eiki. Ka ko mea tepu, ko tau whakaamu ke hoa, e tau mo ui, mo hono whina ngalo, o tatawai pe, o tau nofo i ho tau api i he ni, pe ilangi. Pe se hongo fulu ves whaosi, he go pau foki ke whakamau i ki tau tolu e kalaisi, o whatatau ke lelei pe kovi, nā tau whai. Rotonga, e tau mau ho tau sino,
ko ni. Pe ta pe kin hai kia ni fola ko lau pe tau whanau me ai. Koe wholofola na e whakaongo atu na e lau me pāki tau lua. A koe whakaukau e wholofola koe ni. Koe amana ki anga o e kakai o ku whalala ki he eiki pe koe kakai tui. Pia e whakalea o e re soni o e ahoniu pe he mai. O ku tau launga i he nofo he mama koe ni. Koe uhi he tau fie mau ke tau alu ki he api ko teu e he eiki. Koe launga koe lea ku hange ha lea ku kai ko ha lea le lei. He tau whaalaunga ma upe ha mea o kui kai ke tau sai iai pele lei iai. Tala noa o e hiki a koe ni launga e ka kai tui ia he fuoloa e nofo heni. He kui kai koe api e nia. Pea ku wheto e aki ai sino. Koe uhi he nofo he whanonga koe ni. Pe he e he whakalea. Uhinga e launga ia koe ni. Koe whakaamu ia. Ke au ki he api. Ko teu e he eiki. Koe amanaki anga ia o e kakai tui. He neongo pe e taulata he whanonga anga koe ni. Ka ku whainga pe e toko taha tuia ke ne kumi pe ai mea e langa ai hono api. Ai api koe e nofo ai o whiohi pe amo e eiki. Koe mo uia ai whae koe ni. Mau whainga maari e ke whai ai whiohi. Mai whai whakaupure ka maha nohoa he apiko si atou tai. Pea hoko mai a ngā ue. Whiwhine koe ni ne kai kia hanore o ona. Ka koe mea au kune whai kune teu pe e ia. Ai mea o e apongpongi he ahoni. Nā ne ilo pe e ia. Koe to e ahoni lau noa pe. Ne o sia uia ki he tuunga na e launga whetongi he nofo he mama koe ni. Kai koe uhinga e koe ane foi. Ka koe uhinga he nai amanaki le lei ke whemoa uki he iki. Koe tonu ea e tau whanonga. O te tau lata hei ni ukai ko tau api. Ka tau hohoi. Ke tau wau. Ki he mooni. Oi mo ui o kua uki ai e toko taha tui. Ka koe whiohi pe amhono eiki. He koe api kua langa. Koe kua langa ia e hanima. Ka koe langa ke tu o ta e ngata. Wai o whalahia tia te koe whakau pure. Whawhitai he koe langa ia mai whanonga u tau whai. Tau launga ki tau tolu he ukai whiunga mama e koe ni ke hoa mo e tau mui whakalau maari e. Pau tau whaamu he whanonga u tau whai ke tau whilongo aki pe mo e ki e lotonga e tau whanonga he mama koe ni. Whawhitai he nai o sia ia e whae koe ni. Koe whaamu ke au sia ia e whahu e hou e ki. Kau mai sia si mo kau ngā mea kotoa pe. Ke tau wa usia ai loto o ku loto aki e he karistiane. Koe hohoi he whanonga koe ni. Ki he whiohi tai ngāta pe moe eiki. Whatawange pe koe lau maari e te ke ma uiwi ai. Whafkau pure ka ma pensimani. Ka ma toe ngā e whamiri. Ka tau whanonga ta e te teki ai i he ilo pau. O kui kai peke hata i muguri aki tau tolo ai e he eki. O whalahi atu mo whatawange. Hoko e wholofola e ahoni. Ke hoko ko tau malo hinga i he whanonga pea mo e tui o ku tau whai. Tau whelotu aki peke tau ma uiwi.
He koe kai whai ngofua e aho. Ka aku malama he mea ko toa pē. Tia te ia une whakau kaua. A e tau mo ui, pia mo e tau whanonga. E hoa whai ta mai, pia mo e alo, mo lau maari e maoni oni. Amen. Ni mangea au whang furuma ni ma himi, ni ma wha ni ma himi ki tau hiwa. Karistiane, oua loto si. Neongo ho mo ua fu mamahini. Tau hi o loto lahi tuku ho ili fia. Kei sātai pia sātai te kiriwa ia. Tangata whakamama gune ilope. Inasi he tangata ke tangi pe moto. Pea gune ukuma mo whakamau ma. O tari ki e houa e hoko ai malu. Pe mau he tau he ngoe anga ma te whanga manu mo re whalala anga ko au te uloto lahi ko au te fie fia ke sātai pea sātai te kiriwaia. Ke tau lotu. O tua mafi, ko koe mau tamai whahewani e a Fiona. Koe tu i koe o e ngahi tu i, pea koe eiki koe o e ngahi eiki. Koe o tua koe nā ke hoko ko mau o tua i e kamataanga o e taimi. I he mō menit koe ni o tua whawhetai, ko koe ho mau o tua. Pa te ke kei hoko ai pē ko mau o tua ki he ngataanga o e taimi koe ni. O mau whawhetai o tua ko uhia ko e hoa ku mau iai. He kutala he a Fiona o kia e aho e moui, pea ia e aho o e mā lo. Ko e hoa e ku mau iai o tua. Pea neongo o ku ai e fuefu pea mo ai tauanga ai loto whare o e family mo e siasi. O ku mau i heni peke mau whawhetai at ki he a Fiona. He o ku moni o tua. Ko e mate, neongo e ne whainga taa. Ka ko e kamataanga ia e moui fōu. Mo e moui tai ngata pa mo e a Fiona. Ta ku mau whawhetai atua i e hoa ngoi ni.
O tua o mau whakamaloa ko hia koe wholofola o ku ke tuu ho mau hao-haonga. O ku ke tuku ke hoko koe mama kia te mau tolu. O ku ke tuku ke hoko koe whakalotolahi kia te mau tolu o tua. He ku ke talamai koe te niti. O mamani koe ni koe te niti pe ia o ku osi. Pea koe te niti pe ia e holo. Ka koe maulanga e te niti he tui o falala ki he awhiona. Pea he kai au pito. He kai au pito e kaanga mo osia. O au pe mo ui pea mo e mate e kei tuma ube ai ofa e awhiona. O tua mau whamalo atu ko hia koe wholofola koe ni o tua. Koe mau kolo a pe ia i hoa koe ni. Whakamama ho wholofola. Ma tek mau tolu i hoa koe ni o tua. O mau heni o tua ke mau whanongo a e ngahi tala noa. E moui e pekia. Whakatatau ia pa moe wholofola koe ni. Nā ne langa e te niti ko hia koe aho peheni o tua. Ke talitari mai e awhiona. Ke talitari ai whae fita koe ni. Nai hoko koe waifi. Nai hoko koe whae. Nai hoko koe kui. Ka koe alo pele ai awhiona o tua pag mau heni bege mau whawhetai. Malo ai tau anga. Malo ai tasi pinga lele mai hoe ik whawhine o siaswe siria na tawatai nao tonga. O mau lave mo nua ai o tua. Pag mau whawhetai ato tua. O mau hapai hake. Ai pekia. Ake a loto whawhetai hoa koe ni o tua. Ka koki mau tolu e ni. Ai tangata ik whai whekau pule e ka koe witou. O mau hapai hake ia ka umai ki whanau mo e whakamokopuna o tua. Tuku o tua e mama. Tuku o tua e wholofola koe ni. Ke hoko pe ia konau whanonga mo whakawhie maari o tua. O tua mau whawhetai. O mau heni pa mo e kau taula e ki o siasi. Tangata ik Palestini mei tonga ka uma e kau maulakanga ko toa pe o siasi. Hufia ki nau tolu o tua. I hoa koe ni. Koe whahu e kau mai ho e ki o tua. Mo siasi mo whanua mau tolu ko toa pe o tua. Kai ke mau kei whakalau hingoa. Whawhetai. Tokai mananga e awhiona. O tua mau whakamalo atu i hoa koe ni. O mau kore whamole mole at ke awhiona. Ngahi tō onga mo e ngahi sipinga o e moui o mau whahoko e mamani ko ni. O kai ke tau. Ta mo e hanga i whafonga mai a whiona. Ko whainga maari e eni. He whakawhetai. O mau hufanga atu ai. I he hoa koe ni o tua. O tua o mau whakamalo. O mau kei kore. Ho lau maari e mawhi o tua. Hifo mai. O whaki. Ai whakatahani. Mo e whakawhetai o mau whakahoko o tua. Ke tuku ke ulo. Ke ulo atu. Ki mamani hono ko toa pe. Ai tā sipinga lelei. Ai whae o mau whakatahataha. O hinga e o mau whakatahataha e whiafko ni o tua. Ko iai o tua. Lahe ngahi mea ke mau hufia. Ka mau tupe o tua ke whakau lotu pe he awhiona. E mau ngahi mea hono ko toa pe. O tua mau lotu. Whakakato a lotu pa mo e huo mau whai he olua koe ni. Mga tuunga pe ho aloko si sukalaisi. Nā ke a koi mai ki mau tolu, ka mau ka lotu, te mau pehe. Ka mau ta mai ke rani, ke tāpua huafa, ke ako mai o pule, ke whaafina ngāro. Nge ko i langi, te pehe whok mamani. Fua ki mai a honi, mau mea kai ki anai. Te whamole mole, mau ngahe ngaharo. O nge ko e mau whamole mole, nā tōku tō pek mō mai. Wana tu, tō kai ai, kai whakao ki mau tolu me whiri. E kohu ai pule. Mo malohi, mo koloria, tahata, pea taingata. Amen. Pea koe keresia e kiko si sukalaisi, o whalahe o tua koe tamai, pea mo e whiohi a lau maari e man o ni no fo mau o wha. He tek mau tolu he wane o nā hiki, ka whai peo taingata. Amen. Apo mai a whio e o toa. Koe hau, koe ngai hau. Koe tōri i ngai tui mo e whakarewerea mai universi. Ko whatulo atu ai e ngai tala whakatapu kakato. Koe ang tala mamahi.
te wheni ma moe whakamāwai. Moe tau whae koe. Ka puke me mua e whaina maari koe ni. I whakangatoa e whātongi a. E honga ia e loto. Whaikau. Kau whaikau. Wāhenga ngāwe i unaitingi. Ai peau go kafo ai o plota whare. Eo ai tau ngā ai o whare o wahe whanua. Ka koe koroa e toa wha o ne. More e koroa. Ko whaftai e fi afi koe ni. Ai honga ia ke whamaro atu. Mo mea mai na moe whora o e te fin. O e mana tua si o plota whare. Mā mai na moe pauri o tēni hiai. Tau whamori me i lotu. O kei sātai me, a sātai tuha o tau mai mai. Pamalo rahi atu e hoa koe. Whawhonga atu loto whare o whāwiri. Gai maa loto whare. Vai whanua ma mo siasi. E mau kau whataha e te hia o e piaku koe. Honga ia e loto ke whawhonga atu. Ai whamalo tua o e piaku koe. Tawangi me ma mo e kiresa e o toa. E te omiri, matu mo tolu, e uhiga ngā i whātu ngia e lotu. Ulawe ai hoku lotu whare e hoa koe. Ulawe hoa pē mea hoko, pai e maa pai, ka kuongo ki whanau pai a. Ka fia ke whamalo e fia koe ni. E whaloto la, moe a whea mo tuku o mauloto loto la. Tawai mo me kresa doa ke foki iwi ai pe. Ngā oe mo fua whatongia. Oe kauna. Rewa kauna. Tawai.
Tapu ki e a whio ai o tua ho tau lotolotonga. Tapu ki e po top tapuni. Ko whakatāpui ke whai mea ai e tau whawhianga i maano ni. Tapu ki a toluafi. Ahi o ula kai. Whanau, whakamopuna ho eiki. Tapu ki a maukoloa. Kātoa ki pule la a. Moe wharea mata pule. Tapu ki e whahu. Kauma e ulu motu a. Tapu ki e Palestini, kau tahatu tukuhu. Ka koe hoa o whaanga e peki a. So si whakolotu mao. Tapu ki e ulu te fua. Ka maa e honki mahanga koe. Mau koloa. O mua hawhainga maari e kau tahatu tuku. Ai korisko tupou. Ke whai a mau tatau. Koe whae eni. Ai koristo tuku. Koe tau ki polo kalama ai kaunta hatu tuku he poni. Ko himi uranki. E lau atu ia he Palestini. Sentao i ki unga. Pea ku me mi pakakato ai. A whitongi mao. Ko asari walu. Ka hiri a pa lau e taule e soni. I Palestini o e kari loa. Ko sipinga ta ufa. Pe whai lewa e pou whakalau maari e. E Palestini o kau tatu tuku. Ko Steven Fifita. Ka koe whaifkau se ai a. Tu moe lau. Pe hoko atu moe lau moe tau himi. E whakahoko ia e Raymond Dolu. Ko Palestini ia. O Senta Sion Tomasi. Pe whai e lotu he Palestini. Pe ko him whakaosi. E lau ia e Sosifa. Whehoko. Ko Palestini ia. O e pulu Senduri. Mau koloa. Ko kau Palestini e ni o ngai Senta. Maulawa mai ke whakakato e whatongia o e kau tahatu tuku. Levere malanga kau tatawatu. Whapolahimi. Whaia ke tau lot wha mawai. Pia moe waifi o whaanga o e tangata eki Palestini o kustutuku Krisko tupou. Tolu ngeau walu ngofulu e wholawholahimi. Tolu walu noa. Wai mo ui ai kakai ka fisi a kau ata. Ai mata hengi pe kai mai o katu ai la. Amate ke ne hau ke ave au ki hetes mai akau momore lau e tope ai palomes Oh
Ko e wholofola e lau, ai tau whailotu whabāwai pe moe whae whita koe ni he whiwhini. Ai he tohi se ne siwa he tolu, lau atu me he uofulu, o e ko ngā ki hono uofulu mā tolu. Ai au pehe hono lau. Pe whakahingoa he tangata hono waifi ko iwi, ko mo uianga. Ko uhi, ko e whae ia, ai kakai ko toa pe. Pena e ngāo hi e Sihova Elohimi, ma ātama mo hono waifi. Ai ngāhi kofukiri manu, o ne aiga teki naua. Pena e wholofola a Sihova Elohimi, wakai, ku hoko e tangata ki hange ko e toko taha, ia te tautolu, ke ne ilo ai le rei mo i kovi. E, nā iloange tene hanga o tori foki, me he akau o e mo ui o ne kai, o ne mo ui o tae ngata. Ko ia na i tuku atu ia e Sihova Elohimi, me he ngoe tapu i te ni, ke ne ngoe ia i kere kere. Amen. Tapu ki e a whio ai o tua mafi. Tamai pe moe alo, pe moe lau maari e maonioni. Tapu pe moe poto tapu koeni. Wo whatapui ke whaia e tau whawhia ngai maonioni ki o tua. Whatapu atu to luafi. Kau maa tau fuia walu tuita. Hoi ki oi whanua. Whatapu. Kau matapure. Whatapu heni ki he whahu koe whalangilangi o kātoanga ai o tua. Whatapu ke ulu mo tua. Tala whatongia o kātoanga ni. Ko whatapu. Ki he tātai whaifikau pūre wahe whanua. Ka koe Palestine lahi o e kautaha tutuku. Ai kolisko tupou. Tapu ki a peni. Ka mai fofonga. O yon ki pae a koeni. Pea kou whatapu. Ke ngahi kau ngā mea, kau mai ngahi maheni ko toa peo whitongi. O tau he pangai o e o toa he whiwhini. Tumua ke uwhai whatapu mawahe ki e pekia. Whitongi ma. Kone tau ai tau lerei, kone i kūna e whakapue pue. Whawhetai, nāne kei tauhi ai tui to tonu ai mui hono lau maari e. Kai tō mua ai whanga maari e koe ni ke whai hata tau ai kolistu tuku ai kolistu tupou. O whawhou he pot wholofola o e whiwhini, ko hui koe whae ai kolistu tuku kone ta tau mai ka teki tau tōre whanonga o taimi. Ki pot wholofola koe nai lau ai re soni o e whiwhini. Pea ko roto ke whai peha ki ta tau ai kolistu tuku pea me he vesi ua noa o re son koe ni na mou mea ki ai he poni. O pehea hono whakarea. Pea whakahingoa e he tangata hono uaifi ko iwi. Ko moui anga. Koe uhi koe whae ai kakai ko toa pe. Pot wholofola. Se nesi wahe tolu pea koe vesi ua noa. Kau ka whotu haki ka weinga ke ki wesi ko ni ke whaia kai mau tatau he pōni. O peheni hano wharea ko e mahu inga o e whae. Ko e mahu inga o e whae. Mo mea i be mo tolu ai tala noa o e ki le soni o e pōni. Tala noa ia ki he taimi o e whakatupu. Pea whou mai e tala noa au ki he toa e tangata pea mo e whewhine. Pea whai ai a tau tea mo hirifaki. E he o tua ko uhi ko e na talango fua ki he ngata. Pea toki hanga i he tangata o whahingoa. Ai whewhine he naikai kia hingoa e whewhine he taimi ko ia. Pea ne whahingoa ko iwi. Pea ko e uhinga o e iwi ko e whae a māman katoa. Ko ia ko whotua e ki kawenga ko e ni ko e mahu inga o e whae. Ke whakaukau e whoirea o e wes ko ni o mauinga, ko e tupuanga pe ko e moui anga
o e mea kotoa pe. Pea ku hinga iha whakaukau koe ni hoi mo e ka inga. Ko e whae, ko e tupu anga ia, o e tau tangata. Ko e whae, ko e mo ui anga ia, o e tau tangata. Pea koe ia ko whotu ai a ki kawi ngā, ko e mahu inga o e whae. Pea kou tui ko tā noa i he pōni, u kai sola ka teki mōtolu mō mea ma he pōni, ai mahu inga o e whae. Wea mea rahe ua mahu inga e whae. Uraki ko e manawa o e whae. Ka pau te tau sio ki ha manawa o ha whae, pea kuhinga ke tala noa o e vesi o e pōni, ko e tupu anga ia, pe ko e moui anga ia o e mea kotoa pe. He ku tafe pea me he manawa o e whae, a e whakakoloa o e whonua pea mo mamani. Ka pau te tau sio ki he rauta e fukakai kotoa pe i mamani a honi, ko e tupu ia me he tupu anga pea mo e tafe pea me he manawa o e ngā whae. Pea ko e taha ia mahu inga o e whae. E kai ngā taiga kono ua e mahu inga o e manawa o e whae, ko e manawa o hanga he o tua o whakakoloa aki, i loto i he moui a e whae, ko e manawa o wha. Ke he au pito e whae pea me he tamai. He ku kehe pe manawa o e whae, pea me he tamai. Pea ka pau e o me whakaukau ko ea ke tau sio aki he pōni, hoi mo i ka inga. Ko e whae koe ni kua toka i he pōni. Ko e whae na e hoko a hono manawa, ko e moui anga o e tau tangata. Nā ne hoko ko e whae a e korisi a tau tai. Pea ne ongo e tōlahi, a e fu api a ko pea mo e tōlahi o e tau tangata nai ai, ka nai lava he manawa ofa o e whae koe ni, o whama a pōpo e fu korisi koe ni, aki pea e ne manawa o whāpeta. Tau tānoa mo e taha kau korisi tutuku, o e korisi a tau tai, nāna wako i he taimi na e kei whaifatongi a e whae koe ni. Pako taha ene tala noa mai, a e korisi tutuku koe ni kia te au. Patongi a, ko e whine koe ni, na e kai peke aha no reo on hat taimi, i he korisi a tau tai. Pea ko e whine koe ni, na e kai ke aha taimi, na te whetauraki moia i ha wheitu. Na e nofo pe a whetongi i hono api. O whai a hono whatongi ana e whakakoloa aki he o toa hono manawa, ko e manawa ofa ke tau he fukakai, ko tuku ke a e whalala ai siasi ke hoko koe whae. Pea kou tangane ia he whae koe ni. Kau whai whikau e tō whiha, ko mawete i mamani hea honi, nai tau a ngai e whae koe ni. Nai mau lo tai korisi, koe manawa e whae koe ni. Nai kai hataha e whie kaia, nai kai hataha e whie inua. Nai lata e tau tangatahe apia ko hi koe manawa o e whae. Koe koloa ia e o tua, ko ne whakoloa ki ha manawa o ha whae, ko ne whakoloa ki a mea koe ofa. Pea ko ne mau he whae ai o wha, pea ku wha i loto ai, ai wha kātaki mo e wha whakamore more, pea mo e loto tukulolo. Tau whawheta i ka inga, neongo tau hen he pōni, ko e māwai pea mo e whae koe ni. Ka tuku mai he whae ni, ai koloa mā tau tolu, ke tau hoko atu aki, ai tauhi, o e tākanga ai eiki. Nā ne hoko atu, ki whisi, whai whatongi ai. Pea hiki mea i ki he otu hāpai. O hoko koe whae ai wahe whanua hāpai. Pea nai māo po opo, ai kāinga ko toa pei hāpai. I hono whakamāo po opo, i he te whito pe o e manawa ofa, ai whae koe ni. Koe mahu inga o e whae, hei kai ki tau lawa whatatau. Pea ui mai o hiki mai ki he wahe whanua ni, o ni hoko koe whae ai wahe whanua koe ni. Kau poke ngāwe murini ai whaingataa. Ko hui he tau takta hau me ngai kolo ke pa mo tau ngai fatongia mo tau ngai tui ke ka ko whawhetai he nai lava pe whetongi i hono manawa o wha pa mo ne whakataki pa mo ne merino ke whamau po opo e whafonuani o mau po opo ai whafonuani
taha he mea ko fia he poni i he whae koe ni. Koe whae na e fotu me hono manawa ane o wha, na i kai ke ofa whātondonu. Taimi whai whatongi ai ha mea e kolistu tuka e kolistu kotupou, taki mua pe whae koe ni ai. Taimi hoko mai ai ha mea e kolistu tonga, ai kolistu tuka ai kolistu tonga, o taki mua ai whae koe ni. Kolistu kurisaro te, na e taki mua ai e whae koe ni. Ka koe uhi pe koe manawa o e ofa kua whakolo ake o tua ha whaere rei o kune tai mua he mea kotoa pe ke whakolo ake ai tau tangata. Kainga koe ofa whae pe mue koloa kua whakolo ake whae koe ni koe koloa ia na e hifo pe mo sisu kalaisi. O loto ke pekia hai kolosi kai omi aine o wha ke mo uiai pe au mo uiai. Ahoni tau salute ki he whae koe ni. Neo ko hiki atu me he mama koe ni. Ka kune omi a whekau mā tau tolu ke tau hoko atu. Tau whakoloa ki ai tau tangata. Ko hae whae lelei, ko hae mahu inga o whae. Ko whae, ko whakoloa he o tua aki ai manama o wha. Ke tau hi aki ane tākanga. Ki hua whae tamai, mo alo, mo lau maari e maani oni. Amen. Kono ua e wholofola himi te tau toi hewa i. Whaange au e wholofola himi ke tau hewa. O ko whai i fuafu na ki pē, ai pūre ai o toa. Koe fu misi te ria, talu mei mua i mua. O kune kaufu a kia, haa pauri whau. Pea ni heka hea wha, mohala he peau. O kune ave ai rerei, kai tuku pēa e kovi. Ko tonu o kulusa pē, kau a pēa loi. O tai vasi tai lotu e, kai katoa ngaia. Papala fua la salosi, manofa fie kaia. Malu aki mai haao, ou e tua tamaki. Ko pau ke whai peo tō, koe koto tā puaki. A komi nai e talamuka, mahi e lau mokona. Ou a ke fisi pe mofua, kai whakafofa. Ko tu funga e o tua ko tau ngau eni. Ko tua ia ngau eia, ko ai ke fulelei. Ko ha whaka ko ngape, ko hi ke tau tui. Ko no a alonga pe, e ha ko toa mui. Oh
mafi. Koe tamai pa moe alo, pa moe lau maari e maoni oni. Koe o tua koe o ngā hitou tangata. Koe o tua koe nā ke ihe kamata a ngā. Whawhetai te ke iaua ke he pāanga lo taimi. Nā ke tanpou ai universini. Pea ke whakakoloa ki ai mea lelei kotoa pe oku i aini. Pea ke toki ngāhui ai tangata pea moe whewhine koe kalauni o e whakatupo a hoa whio. Pea hoko atu ho nofo moe tangata o hange pe ha otua kai pango koe humai ai angahala o ne matuhi ai tangata pea mei hea whiona. Ne ongo nai mawahe ai tangata koe whaitutoni haunoloto. Kāna i kai tuku ai ofa mai a hoa whio ke whafoki atu ai tangata ki hea whiona. Pea koe whafoki o tangata ke hoko atu e whiohi pa moa whio kua pau ke mau fou atu he matapā o e mate. Koe whamatala ia pa moe talanoa o e pōni. Koe whoki ki hea whiona te mau hu atu he matapā i whaitoka ke mau whiro aki ai pa moa whio. Eiki ku mau heni he whiawhini ke mau talanoa mo whakalaulau loto ki he mo ui ai whae koe ni nā ne whakolo aki ai whiohi anga nā mau i ai. Mau whawhetai atu ho omi hawhewhine lelei ke hoko koe whai ako ki he tau tangata kotoa pe i he whanonga anga o e mo ui i taimi. Mau talanoa whia he whiawhini ne ongo kone tatau mai ka koe koloa kone hanga tuku mai koe ai koloa ku mau koloa i ai. Nā ne hoko koe whae ka koe whae na e whakakoloa hono manawa e he ofa ai a whiona. Koe ako ua lolo ai ai kakai he pōni. Pea ko mea he ni atolu a whekau mai ho eiki o e whonua. Whahu e kau mai urumotua pea mo e siasi. Ke mau whamo oni atu mo whawhetai atu ki hoa whio. Koha whae lelei nā mau inasi ai. Eiki u mau lotu ki hoa whio. Ko hi koe tatai whai whekau. Kai mai ki whanau mau hanga atu ki hea whiona. Eiki mau whia koe mau wakai he taimilahi na e man merie ai fotu ai tata eikeni koe hi koe lou ine ma o e whae he o whina koe ni. Eiki mau hanga atu ki hoa whio tāwe kina mai he tata i whai whekau kai mai ki whamirini. Tawange pa moe nonga ai a whiona hifo mai o whamaru he loto whare o e mamahi. Pea tuku ake mau nonga mo whie maari o hanga atu ki a te koe. He ko koe te ke whai ho mau tauhi. He ke mau lotu atu ki hoa whio. Ai polo kalama ko toa pe. Amanaki ke whamawai pea moe whae o whina koe ni. Tawange pa moa whio ke langi maa ai mea hono ko toa. Mau hanga atu whakakato ai polo kalama o mau te waki ki ai. Pa ke haere mai au tataki ai whiohi angani. Ai koloa wholofola au teu ke malangai. Pa mo whaheke heka aki. Ai whulau ai kaunangani. Tawange ke kawai a hoa whio. Taki a ki mau tolu he pōni pa ke kei a whio tū mau ko mau atua ka mau kei nofu atu ko kakai. Ia sisu kalaisi ko alo ka ko mau whamui. Yeah.
la imi whakasia ke ta tau e. Kau tā ko skutuko. Ase ria ke hoa e pasteni. Whitongi ma. Tolungi au. Pango fulma ano imi. Tolu alonu. Ka tau ka ongosia. E whanga ue. Manatu ki e langi. O kiki takpe. Koe mālolo ia. Koe mālolo ia. Koe langi. Koe langi. Te tau mālolo ai. Manaki, kia mālolo e, koe potu ngau e ni, koe mama teu teu pē. Te tau mahalo ko tau apikolo e. Ko nofo murieni, ko kumi apipe. Te tau mahalo ko tau mahalo e. Ko nofo murieni, ko kumi apipe. Oa te tau malolo, ne ongo sia. Oa ke maua e kolo, ke lava e tofia. Koe malolo ia, koe malolo ia. Koe langi, te tau malolo ai. Oa te tau malolo, ne ongo se. Oa te tau ai koe keresa ki ko Sisu Christ. O whalaheo toa koe mau tamai. Heo me lau maari e maoni oni. Ke ea te mau tolu ko toa pe ia o tae ngata. Amen. Lo atu. Tapu ki e mafi o roto tatau. Koe mafi o tua tatau. Koe o tua mafi. Kau whakatulo atu. Hai tala whakatapu ka kato. Whawhameri. Oe whiawhi koe. Moa ke loto. Tu vege whano atu.
E vai o panga, vai o te furi. Kua ongo ki a te au. Ai awhi kuke mea mai moia he pia kini. Ang tau kau ngā wha moni kei o kei sātai te kiri ua. Koe ku koloa, ko ho koloa. Koe hoko mai he whiawhi koe. Ke hui koe whātongia. Koe koloa e whanua. Koe koloa e siasi. Koe koloa e ako. Anga. Ke whia pēo e whia whia ke tai tai le lei koe. E honga ia bouri kua tō lotu whare. Kai ke pōri e te au. Ai ako tupu a. Kako hai au keu kau hela au. E whia whakoloa. Lau monu ma tāpua ki ai e honga i ki. Whahu. Ka maa o whare wa whanua. Kai ngā awha ko toa pēo e whiti. E whora ma mwe kau ko tupu ma loto ma. Mau inga e kolo a. E le mo e. E whaktai ko e whiaf koe. Hoko mai o mwe kau ko mwe lot. Ka pai kau. Ka maa si tua mātua ko listu tupu. Ka higa ko hestendi. Ka tātu tupu. Honga ia ki whamaro ia e atu kumo whai. Tawake mewa mwe. Mātu mawhia mwe keresa e toa. Kei tuai via i pēki mō tolu. Ni ngai tō patungia. Toi mai e kauna. Reverewa maranga. Tau. Matulong at pe. At pe ki panungonong pe ko ni kahini pe ni ngotua pa hafi mai kau kailotu. Ai nga tai ko kau ifi mo na tol ko to pe te ki na mau ke to ni. Tai bi e. Mo foki mai pe ko ya. O tau kailotu kure ba tai phải lột quay rồi mua pe ka mua tua cái kau ifi te bi pai kai to huma phải lột to mau to. Tau ka tu pe mu to ko ni te ke mau ke to ni mo mai tai bi. Vamos embora. Alô. No. Que cosito pero más que digo. O kata ki ke tapa ki ko na Stacy no ho ya tu ya ko fama o te pile ko ya to ki ho ko mai pe kilot mo to ko ne ka pe fine tapa ko se ba po no mo ma pe to ko ni mo ke o ki fa pe a wa te ta pe pa ki ta to ki fama po
Amen.
Ai tu na
Yeah.
Kane kumira
Matulo watu pe, ngai pe kore mai me tafu mo tua. Ke ata pe tau te pile, onde fai pe tau fai loto ku, ha ere tau me fai ki, pe tau matu koi pe pon. Ona ke pe tai toka ya tu motor. Ke ata pe te pile. Malo.
Bye.
tau pe hape i ko pe pai e ya. Ui pe ko. Yeah. No, yeah, come this one. Too long, too long. This one. Oh,
po nga tu be mo tua ko na pe ke te whakarea ko tol kon te ke whiro aki to be tau mini te ni ma ta pu ni tau me whakai a ko ia ko whakatu i mai me kau whailo tu o hi pe ko e tu ma tau ai ka puas po aki whiro aki ko ne whiro aki pe whahu ko ne ta pu ne tau me whakai ki ma ko no a whangatu ku ia wa more pe kau pai te kau e na kui mua pa wangi whainga maari e ki si whangapae pai na u katongia. Malo.
Lo atu. Bagi u whamalu atu. Tala kotoa o e whio heangani. Te mua ke whakakato atu. Tau whatungia whakaosi ki he poni. Whamalu be. Si tari ka mai. Si tari lahi. Tuke whafungai atu. Si mahenga kunsilani. Ai family whakaosi. E pōkoini. Matak bea tau himi. Lau atu ia se tuata whakamawhai. Whako atu mai tau le soni. No be. Lau atu ia se tuata lahi. Wahen kunsilani. Whai e tau lotu. Whai e tangata iki. Whai whikau pulere oreo. Malolo. Tuk whakaosi atu. Ahimi whakaosi. Malo bitu. Whorofora him te tau hiwai kono tolungea u walungu fulma tolu e himi. Tolu walu tolu. Ke u ihe eiki pē e taunga ke whai. He wania e lea koia ki hoku atamai. E mou whanonga au kau hanga whai. O hiki te niti o whai ki he wani. Vesi whakaosi, ke uihe e ki pē, si tala o whaia. Te kawe ngā ki pē, kai oua ke wau sia. He mau whanonga au, kau hanga whai. O hiki te niti, o whai ki he wani. Le soni e lau maki tau tolu e whawhini. Ai e whangu fulu maa no ngai same. E ulau me ono uraki o e konga. Ki ono nima o e VSI. Whangu fulu maa no ngai same. Uraki o e VSI. Ki ono nima. Ai aku pehe ono hiki. Koe hūwhanga e otua kia te ki tau tolu mua mālohi. Koe tokoni e mamahi mātua ki ofi. Ko ia ai kai te umana wahe ne ongo e liriwa mamani. Pea hiki a ngahi mo unga ki loto tahi. Ne ongo e uulu mo hou ono ngahi peauna.
Mo tete ai ngahi mo ngā i ene whakapupula. O kuai a vai tafe. Pea ko ono ngahi mangai vai. O ku mau fia ai kolo a Elohimi. Io ai potu tapu ko e nofo anga o Elioni. O kui kolo a Elohimi e i kai wha uea. E to koni ki ai o Elohimi o ka aho rewa. Amen. Ke tau loto. Ko mea te pu e. Ko ia te tau tolu. Ai otua. E hūwhanga anga ia. Mo e mālohi. Ko e tokoni ia. I mamahi. Mātua ki ofi. Ko ia i he kai de mau mana wahe. He tatau ai be e o tua pe koe hae tūku ngā. Ko mau manu ia. O ia teki mau tolu. O kui kolo pia Sihova. Pia ku tafe taure ki mai. Ai mata vai o e mo'ui. Ai vai ko e na e whai ki ai. Ai biviri. Ai ki haini te. Tafe mai. Tafe mai. Ai vai bia tafe me he mo'unga. Me he kolosi kāre vare. He omi nonga. He omi fie maari. He koe vai ko ia koe vai o e mo'ui. He mau wenu o i kai te mau toi fie inua. Koe koloa. O e fiafi ko eni. Neango o kumau heni. Ko hipe koe mawai. Koe whae, ai wahe whanua. Kau mau nonga pe. He mau ilo. O kai ki o toi whanonga au whai, e whae koe ni ka whaitu kehe. Koe whanonga pe ki e eiki. Mau whawhetai pe. O ku heni. Ai hau eiki. Tau loafi kau baa. Ai ahi o ula kai. Mo e whanau mo e whamopuna hau eiki. O ki heni pe ai whaho. Ke whakalang langi. E mau ngoi ku a apa pe whaka. Tai o mau lau maari e. He kua toka mai e whinangalo e a Fiona. O tai maari e ai e whiwhkau pōre e wahe whanua. Ka maa pēni mo e whanau me ongo whamiri. Ka maa e ulumotua tongi. Ka maa e seetua talahi e wahe whanua. Kau whaiwhikau pa mo ngahi whamiri. Pea ku hoi we ai whakataha aki e loi mataha. Ka ku neka ho mau loto. He mau ilo. Ko e hanga e whanonga ku mau whai. Mohoni pe ai pe te riake ko koe nā ke whaki. Ko koe pe ku e toi to atu. Whawhetai pe. Ko ke awe taha ka tuku e taha. Mahalo o tua e whakaatu i. Mahalo e ofa. E gai te maulava, pe kai ki aha toa e tū tō taha.
mai loi pe. Nea ko kuongo, ki he pure e maa vai. Ia. Au mawo i pe u toa pe. Ia. Au toa pe ko hui ko e kau pa mo eiki. Ia. Pea ku mau i heni, he ko mau tala ia. Ka lavea kupu e taha o sino o kuongo. Ia. Pea ko e mau loto pe, ai koloa na ke hao mo ko e seso. Ni. Ko e koloa pe ia, na e whai aki e whiahui e pōko ini. Alo. O ta tau pe, me he fola wau ki ngahi lotu. Pea mo e ngahi hiwa. Na tawhi tauri ki mai e keresi mo mesi. Alo. Pea mau tui ku nonga ai pe pea fie maari ai tangata iki. Alo. Pore vai whanua a maa beni. Ia. Whanau mo e hongo whamiri. Alo iki. Ko mawao mai ke tau moi. E whakawhi ao na mau whai. Ia iki. Pa mau whawhi tai o tua. He ko koe pe na tau whiahui. Ia. Te ki ai ke mau lava e mau tolu ke mau whanonga toko taha. Ni. He ko mau tauhi koe he kai te mau masiwa. Ia be. Tala mai he pēteri ake o ku lahi e ngai tere a ia te mau whanonga ai. Ni. O ku malu aki ai e mate, ai e mamae, ai e tangi. Ia. Ka mau alupe. Ni. He ko toko mo a kau whakawhetai o kune whai ho mau whakawhie maari e i. Iki. Ko ia au mau whie ai e o tua. Ne o koe whalau ko whai he whae ko in he kai toi riu mai. Ni. A koe mau whawhetai, ko mau tala ia, mo mau whai noi no, postolo ko paula. Ko mate ko mau whakakoloa ai. Ia. O ne whakakoloa ko hi, ko osi e whaingata a mo mamahi, o e mamani. Ka hiki atu e whanonga ki he wani. Ia. Ai wheitu ko e ku holo ia i e loi mata. Ia. Mo re ai e tangi mo e ongosia. Ia. Ka whe ao ai. Pa mo e lami ko e hau ia o ikuna. Ke kaunga ikuna, te kaunga ea. Pa mo e alo o tua. Ko e pare kalauni ia. Ke kau tui. Ko kau pirikimi i he eiki. Ia. Aftai ko hi ko e whakakoloa o e fia fini. Malo. Ko no koloa ko e lotu lele ia e eiki. Pita iki. Pea ku ikona e whatongia. Lava e whatongia kau whai whikau. Whai e lotu. Lava e whatongia kau hiwa ke whai e hiwa. Ia. Pea lava e whatongia. A ongo se tuata lahi. Pa mo e wahenga pure la. Ia. Ono tauhi mai e aptanga. Malo iki. Aku mau ngoi. Ni ongo pe e mamahi pa mo e whainga ta. Ia. Kai mohoni pe e talaloto e whautsame. Ko koia ho mau tokoni o fi. Ni. I he taimi o e mamahi. Oni o bitu. Tua ke tau whanonga e o tua. Hoko atu. Hono ave mo ui ki mau tolu ki ngai whetu ko ta pe na mau whanonga mai miai. Ia. Malu e mau mo ui. He fohai tāpua ki. Ki e whaifkau pure ka maa hono loto whare mo hono whamiri. Ia. Ka behe foki ki he apitanga mamahi ko heni. Ia iki. E toi whai mai e foki a pongpongina. Ki e whai e malanga whakamawai. Mo e whae ko heni. Whawhetai. E aho pe pohoni te mau talanoa. Ki ene mo ui. Ia. Ka koe whakakoroa. Koe mo ui i he eiki. Oni o bitu. Koe mo ui a kuhingai. Ai whiohi anga pōko eni. Wha more ala e o tua. O whakakato mai e lo tū. Pau kei lo vātu pē mau mo ui ke mea ngahau i aki. Ia. Ka whio mai koe mau tamahi. Ka mau nofo atu koe whanau.
O mau lotu e mau whawhtai, wa whaalo si su, ka ko mau whakamo ui. Amen. Polfolai me whakausiaki. E ngāu e whiwhini. Ko himi ko nia ku wese ono. Ko wese ono ko ia ko whehu ia e ono. Pe ko whehu e ono ko ia ko hono tari o ku ono. Pe ku ia ibe mo hono tari. Whehu i tari. E whaamu ia e whiwhini. Umotoa ka bae whahu. Hoa iki. Pefkau. Pege family mo siasi. O me whehu i ko ia. Ke whai agi e dau whonoa. Whange au ni mga fulu mahewa himi. Wha ni mahewa. Tau whakataha a whe. Ko e tari. Tau to e whakataha i he langi a be. Te ulawa whewhe ki ai. Koe tari. Koe kofu hine hina. O tau kofu i ai. Yeah.
nofo fefe i ai, koe tari he alofi o eiki te tau nofo ki ai. Te ungau e fefe i ai. Koe tari, koe whakawhie fia e tau ngau e i ai. Whakamaopo e whewi. Te tau tu tuku a whe. Ko nofo i rangi u taingata pe. Te tau tu tuku a whe. Te tau tu tuku a whe. Whaosi. Pea koe kreso tau i ko Sisu Kraisi. O whalahe o tua koe tau tamai whio i pimilau maari e maononi. Ke ia dik tau tolu kutoa peia. O whai be ki ta angata, pea ta angata. Emeni. Tāke whio e tua. Whio tau loto tonga. Tore ke ufa atu, tau patata kato. Ngāwe aki, ngā whailotu o e te whini, ngā maa whailotu ausi o e te koe. Poke mua e whainga maari koe ni e whonga atu e whamaro. E whamaro ro ngā mai kau whaitukau me mahenga ngā ue o Kuisilani. E kai ke puni pe auna e whia whini, e mohono tāna noa. Ai peau ko hake o le matangi taka. Ua whasi e toa whao ne. Ua ai tawa māga roi mata ia. Whanau o e fuhei lara. Whamiri ma ngai kupu whika waki ko toa te. Kai whawhetai ko e tia whiri ma moe hui e kumau whai. Ai whai lotu e te whiri. O mau wha mo o ni e koe o meia e ai wha. Koe o me ka. Wha maa pōpu ki tau tolu e wha maa wai mo tau wha e. Wha maari. E mo le hao e wha maa ro koe. Mai ngau le Kuisilani me wha whonga. Ko kau whataha e me vai whanua. Kau maa ngoma whare. Whakatai nei ki. Mo tolo au ke tuku o bloko whare. Mo whamiri. E peau ko hake.
Tawa le mo krese al kwa. E foki mat ko. Ko froga ai fatu mia. O paka bai ka ha. Yo mo ka mo tau fatu mia mia ko ai ti. Ei be fatu mia poli. Foki be me bai ki. Para maki. Yo ko tai yo no pom. Kapag ayaw mag-fly no to. Kahok ko ay mga. Kami at mga ikiya po. Pamalo ayat. Patungiya ko to kaya kawan. Kaya ako. Tuge ule mahay ka tutmo kato patungiya. Malo. Wow. Kamalo e ko whahako tong tu ke hufanga atuai. Ko taimia ni ko whakakato atu. Pamole mole whatulo atu whitong. Ka pāpā ki hau eki. Pamata pure. E pe whoki e vai whanua. Pea moi ka ainga maheni. Pea moi whamiri ko toa kutau hen. Alo. La kai e whatongia e whiwhini. Muke no fo mai ke fai whakalang lang. Mano ke maui ve whakau pule. Be fo kia pensimane to meri e. E mo e whanau hono katoa. O tawa o mai ki he whakamāpo po e ahone. Mano e whakalang lang yo fai he whahu. E be fo ki he ulomotua. Be mo e whatongia kotoa ko tau ikuna e ahone. Hange pe koia ko whakahoko. Rawa pe koe ni, te mai ki nau tolu, ke whakahoko no whakaha ere atu. A whitong, pia kua pong, koe hawhi ono e tu utai a whitong i whairotuni. Whawhi atu ai pe, whainga maari e mo me mai, tau taitare e tau whae, whakato ai pe ho tau whatongia, koe malanga e whakahoko he taimi walu, pong, a pong. Pe tau tō koko atu ai pe i kono toenga ngai whatongia e hon. A pong ina. Kono whaka atua. Ngahi ngāwe ko tau whia. Whakalanglangi ko whai. Tau hiki ko toa pe ia. Whai a kia whakalanglangi. Whai whita o i vai whanua. Whai o ki tau tōlo ko toa. Ke langlangi ia pea eiki. Ke ngāwe ko tau whia. Ke ona pe. Ainge ia ma koloria atau whawhita ia ko au whatu.
Oh,
Oh
I he whae. Ai vai whanua. Koe waifi. Whae ki e Pensman. Kau ngā pirikimi. Whai me taimi i tānit. Tape mo e hawhia o tua o tauloto o tonga. Tape mo no a whioanga. Tape mo tonuafi. Ahi o ulokai. Whanau pia mo e whakamapuna ho eiki. Tapo atong. Katoa ki purela a. Whatongia ki vai whanofo o. Mau o. O ki nau tonu a matapure. Papapahen ki he whakau. Pure o vai whanua. Pefo ki he kau taula eiki. He kau ngā oi. Kau he vai whanua o Australia. Kau vai kolo. Vai fo pia mo kau ngā oi. Vai whanua. Tapuat ki he se tuata. Lahi o vai whanua pia mo tokoni. Pia pefo ki kau se tuata whamawhai. Au se tuata. Ai ngahi seas whakakola. Ai vai whanua Australia. Nau tonu kutoa ku nau whanonga mai ki tau kau ngā kau. I he pongpong koen. O te wā ki ho tau whatongia. O maha vai, pia mo e whae. Nei ho tau roto o tonga. Tapuat ki he hoa e whawhikau mārolo. Kule mārolo, pe pefo ki he tarei ki tā. Mi tonga, pe pefo kono hoa. O si kau tau ma e kolosi. Pea mo tolu kotoa, u tau hen i he pongpongin. Ko whitangalo e iki, ki tau whakakato, ho tau whatungia. Pe whawhiao. Pe pehe whoki e whai a lotu. Whakaosi. Pe whamiri, pe mo e wahe whanua. Pe mo e whae. O ku nehanga whakatahataha iki tau tolu he pongpongin. Whatawa angi toka mai ona lau maari e o whakakato e ngau e u tau kamatani. Andi whakahoko. O hangi e peko i a tau whotu utu o. Te reba e mala, au te taua. Hau. Ora kimi o e whailotu tuku. Whamili me mo e wahi whanua kono whangafulu mā walu. O mea peilalo. Whakai o ku haere mai ai eki ko sisu. Pia sari o te aki ai ngahi au. Koe uhi ke whai ai whakamau. Koe toko mano kilu o i kau wangalerei. O ku haere moia ko hono whakalahi. I ene haere whakaha mai. Koe toko mano kilu o i kau wangalerei. O ku haere moia ko hono whakalahi. Yeah.
mata pau, ai mata furi be. Ki he eiki te unga ia o whakamana wahe. O ku ngāri mo eiki whakamau. Eki te unga ia o whakamana e o kumari moe eke whakamau o kumari moe eke whakamau. Mo kata ki tau toki hiwa pe ki e wes whakausi. O ke iho no sino, hono whakailonga, o ene ofalahi whau, peangi ngila mau pe. Ko e mea ke tau tāfu ai, wes whakausi. Io e me ni ke pehe, ke hu kia te koe. Ai ka kai kotoa pe, iho lalo talon, iho taloni lahi. Eiki sisu mau ho hauta ngata. Fola e lau, maopopa ke whatungi au pongpongin. Te au, tolongo fulmataha o ngahi same. Te au, tolongo fulmataha o ngahi same. E au peon wharea. E sihova, kohokuro tō kui kai ke taka o lunga. Pea kui kai mahiki hoku mata. Pea kui kai te uhanga o kau he ngāhi mea o kulalahi. Pea whakaofo ange i ha aku mawhai. Ka ko whakanonga mo whakamaa hoku lau maari e. Hange ha tamasi i mawai i e whatawhata o ene whae. Io, hange koe tamasi i mawai koe o kupehe ai toka ia te au hoku lau maari e. E Israeli, ke tō o amanaki e Sihova, me he taimini, pea ta ngata. Amen. Ni mange au, maa tolu o himi ke tau tō hiva, ni manoa tolu. E o kutala noa ki hawhanua, he api mana koa o e otua. Neongo e lerei, ngahi potu universi. Fungani pea eni, si i kolomua. Tako hiva mai he Westfrausi. Ko e te hūki ai, i he mamahi, e maua he wani, ka whainga la. Pea ke tū o tau, pure a ngā te ke ma, o nofo moe hau, he langi langi.
Ta beba mo e awhio e o tua e o tau loto ngā. Tapa mo e potu top tapuni. Kore ve mua ke ua malu ate ngā i whakatapu kotoa be. Kua whaki he se i tari. Ka tāwe mo koe ki i whainga maari e koe ni. Whai be e ki i poupou. Nai hunga be ki i poupou ia koe ngā koe ku whakakau koe whai lotu ai whamiri te rere mai o whakahoko. Ka koe hui koe api e taimi. U lawa mai e be ke whakakato e whai lotu ai whamiri, whakatahapa mo e siosi. Wai be ngahi talanoa whamiri. Lawa be ke whai e ngahi talatala i whare. Ko ngā koe whanonga pa moeanga o e mo ui koe ni. Ko sāme na e lau koe sāme a te vita. Ka more pe ki he kau ilo to i tapu. Ka tuko pe mua ke uhangau ki i whai pe mua ai ki i pou i he whakakaukau. Ko komi holo ai no ngā pa mo e whakanaa ho tau lau maari e. Ko e kipe. Peni u ke koutoi ko e ki i pou ko ni na ai mai beia ki a peni pa mo e toenga o e whamiri. Ko talanoa sāme ko e ni ko talanoa taimi o e whaingata. Anga behe sāme koe ni o tala mai i he taimi o e ngāhi whaingataa ko tō be i he mo ui. Pakune omi e whakakaukau o te evita. Ko te evita pa mohono whare ka tala noa ke whare o te evita. Ko whare e ni o kulahi taha e ngāhi whaingataa. Neongo ko whare o te evita, ko whare o ku makato unga bea me iai e ngāhi haa kotoa beba moe ngā ue ai eiki o ku whakafou mai i e whare o te evita. Ka ki he loto whare o te evita koe whare na e whonu e ngāhi whaingata. Tala noa kia e ngāhi mea kotoa be na e whai e te evita. Pehange pe koe ngāhi whare ina e whai e palo pita ki e tui koe ni. A ngāhi whaingataa e hoko ki ono whare. A manoni. Ka umako ia a Absalome. Koe ngāhi whaingataa ia ne hoko i he loto whare o te evita. Ko sāme koe ni ku kai ke tānoa te evita. E ne kumi hamea ke mau mea i hanonga ba moa fia maarie. Ko ngā koe whaingataa nā ne tofanga i ai. Tala mai ukai ke hiki sia hoku mataa. O ki kai ke u hoko loto ke ngā koe ngāhi koloa koe nā ku mau kua mea. Te ulawa ke whakakau ke mau ai e nonga. E koe ngā koe kahi mea kotoa beia i he mo ui koni, he māmani koni a hono koloa. Nai mau kotoa beia e tui koe ni. Hange be koe ni whakakau ia. Tā kui kai koe ngāhi mata mahi ki be koe loto. Ae koe o ku hiki sia. Mo ku whai e ngāhi ngā ue le lei kotoa be. Ko ha mea ia ke whai ai o ku whakawhie maari. O kai ke lawa he ngāhi ngā oto ota pa mo ngāhi mea o e mo ui koe ni pa mo māmani. Ke whai a ho tau whakana ana. E jimani koe aho whai ngā taa. Koe more be. E koe ngā koe whai ngā taa ku ke mo uai. Tau e ne taha mālo. Nā ku mo uai. Ako ilo pe au ku ke nofo o whai e whakawhi hui.
Ko haa koa ku hoko mai ai e taimi o whai ngata a. I e tau ngāhi mo ui. Pea tau kumi holo ha mea ke whai mea i e whakanonga mo whai o tau whakanana a. Kai maari e tala noa a Sāme. Ta mai Sāme ko tau whakanana a. Ko lau maari e peia tene lawa ke whai ho tau whakanana a mo tau whakanonga. Pensimani ka ke taha mea ia ke ne whai aho whakanonga. Ka koe lau maari e pe o si hoa. Me hanga e Sāme o tala mai. Hanga e pe koe ki tamana e toki mawa e. O ku pehe pe a ngāu e mai a lau maari e. Ke hapai ki tau tō. Amore more pe kau ngāhi tamai. E ilongo fuang e he ngāhi whae. A tala noa e tama. Toki mawa e. He ku tangi pe tā mai ia. Whanga he whae o atu e ngāhi mea lelei ko tō bē. O mai e ne mea kai ko e ne inu. Kau ki kai ke tuku ai he tā mai ia ane tangi. Kai orewa bē ku ne ala hifo hono ni mā. O hapai hake tā mā ki hono whata whata. Pea toko e ni toki na aia. Peni ko tala noa ia e Sāme koe. Ta kua koe ke lao hata haia ke whai ho ta whakana ana a. Kai orewa pe kuala mai. Ai o tua. O hapai ake ki tau. Ta kua koe toki no ngā ia pa toki. Ta kua koe toki whakana ana a mo oni ia. Koe tau whalala ke whata o tua. Nā ne ngāhui ki tau tō. Nā ne owhai ki tau tō. Koe haoni o ku tau heni. Koe ngā pe koe whae koe ni. Ngāhi aho koe ni ku tau whanongo ke tala noa. Nā mo oni e tala noa. Tohi ka kohere ki. Mau inga nge hingoa lelei. Ie lolo o ku alaha. Pe hange pe koia ko tala. Pe me ngahi. Tala noa usia ko whai pa maa e whae koe ni. Ka ua mua na ngalo. Ko tau whakanana a pe mo tau whakanonga. O ku kai lawa ia he ngāhi koloa e māmani koe ni. Ka koe o tuape. Ta koa koe mea peia te tau lawa ke i kuna ake e ngāhi whai ngataa o e mo uit koe ni. Koe tuku ke hapai ki tau tolu he o tua. O ai ki hono whata. Pea tā koa koe toki na a ia wa moe whakanonga. Koe tau whanonga ku whai. Pensimani ka maa e whamiri. Ai veke tuu e tau amanaki. Ia si hova. E koe hui o kia te ia e ngahi lelei koto be. Ia whanonga anga o tami. Ke tau lotu. E kile nei ma lo o whaa. O whaua ngāhi hala na e whanu i e whaingata. Tā mai ko e mo ui e tā ana. Tēnā ke halai sia. Ko e o tua o e tau kakapa. Ko e o tua na ane fola be pea iai e mea koto be. Tala mai o ku huu kia te koe ai ngā ue kotoa be ai universi o ku mau iai. Pe a iku kia te koe ai uni mea kotoa be o e mamani.
Kana ke whina ngalo ke ala i kolonga. Ke hoko mai koe o dua ta ngata. I ho mau tatau koe mea e fu. Ke whakakākunga ki mau tolu. Ke iai ha amana ki lelei he mau whanonga o ku whai. O whakatatau ke ofa kua ke whai o mau lawe ai. Tu veo tua ke te ki mau tolu ai loto e whakawhetai. Pa tu ke o mau longu tu mau ai pe ai rea e whakamalo. E koe uhi koe loto ku whonu i he honga ia. O tua i he ofa kua ke whai. Lawai ke mau hao whaki e whanonga o au sia e pongpong i whakakoloani. E ko mau ke mau whakamatala e mau i he ni. Ka koe o tua e toka i mānanga. Ka mau ka tala noa pia manatu merie ke he tauanga ai whewhine koeni pe koe whae koeni. Amu atu ia he ngāhi le leiko tope. Tau mai o tua koe mau whekumi. Pea ngā tai ka ku mau kumi hamea ke whakanonga ho mau ngāhi loto. Ia taimi o whaingata. Ka koke o whongi ki mau tolo i ho sāme. Ke mau hange nai pe koe tama na e toki mawa e. Ko ngā ke oua pe ko ke ala hifo ho tau kopu mafi ke hapai ki mau tolo. Ka mau toki mau ai fie maari e ba moe nonga i he mo ui koe ni. Mone moni ai mau tala noa ba mau wiki. E koe uhi koe whewhine koe ni nā ke whaki. Nā ne lalanga i he mo ui ai whamiri. Koe ngāhi mea ko tō beia. Ke whai whakaongongo. Ka mo whai talango fua. O mea ko nāke ki a te ki mau tōlu ki hene mo ui. Koe mea ko tō beia nā ke whaki e si hova. Koko ai peia na ke ako ne kina ai whae koe ni ke whai tū koe ngata hono ngā wha. Ke lau ai a hono monu ia. Pea inasi ai ai huse pāni te ka mā asi ono loto whare. E ku mau fia o tōa koe whaki. Pa mo tauhi na e whai pa mā e whae koe ni. Lau kawai, a ki mau dolu i he whanua koeni. Whai mai e au he, koe tū oni a holo tū. Ka kone tatau koe uhi pe o tua koe tū oni au niu a ho a fio. Tau mai a e lawa ke re ei a ho whekau. E ko koe pea na ke wholo be iai e mea ko tō be. Pe ko koe ai pea o ku ke au niu pe a ke pure, o whakarewerewa he mea kotoa. Tu peke a te ki mau tolu e whakawheta iwa mo e whakamalo. Maulo toa tua ko ngā koe aho koe ni koe aho ni e whakamāwae. Ko mau tolu e ni ko mau kei toi mai. O e whamiri ka maa e siasi. Ko mau tolu e kakau muiaki. O e whanonga koe ea ko mau iheni o whakamooni ki he ngāue ko whai he whae koe ni. Ka mo e mau kore. Ke alo ofa mai e o tua. O whai mai e o tua hau mau whakaloto lai. Ke mau ilo koe nonga o e mo ui koe ni ko koe. Pea ke tū e mau amanaki ia sihowa koe o tua ko ne mawhai e mea ko tobe. E lawa ke omi ho mau wheu ngā o whakatatai tatau ki ho mau vai vai. Tā wak mai o tua e whamiri. Tā wak mai e siasi. Tā wak mai me tua e hou e ki ka mā. Ai whaho. Ulo motu āpa mo e tō whatongia ko tō be.
Whai e whakalangi a hoko eni. Ka uhi be koe whae e koe. Ua mua o tuana ke tōku. Ke whai ho mau ngāhi lotom, ho mau ngāhi whakakau e mau whanonga ko whai. E ku mau ilo ka i kai kau e a Fiona. E kai monu ia. A whanonga pa mo e pōre ko mau whia i ho au. Tāpak mai toenga ngāhi whatongia a koe. Tuka toa ke kau pa me langina, whai ho mau whakaloto lai. Whakea te mau mo uiki, ke mea ngāwe aki mau tau neongo e mau waiwai. Mau whai alo tue wafa ho aloko si sukalaisi. Ko mau e ki mo wha mo ui. Amen. Himi, whaosia kia e whailotu, tatau tuku e wahe whanua pa moi whamiri. I whae e wahe whanua, ono whaange au tolunga fulmaa walu e himi, whaatolu walu ke tau hiwa. Awhi mai a, he kua po uri e, he eiki koe hoku lau maari e, ka unu e kakai o tue noa, Awhi mai e o ta whiawa. O kuriri ungo fua e tu koe ni. Mo more wawe hono mea rerei. Ko koe tahape o kutu mau. E, awhi mai, o nofo mau moau. Si katakao ko umaa e mate talu he haaki a ki kare ware pe awa whai toka ia
o hao atu ki e koloria. Ki tau whaos, koe keresi aho tau e ki ko Sisu Christ, o whalahi au tua ko tau tamai mo whiohi o lau maari e mao ni o ni, ke ia te tau tolu ko toa be ia o tai ngata. Amen. Tau whaftai ko toa be he kolonga wholwhora, o toa teu he e ki, e ko tau ngona pia ngona o lotu, ta tau ai a tonu afi, e mo kai ngā, pe fo ka yo ula kai, e mo e vai whanua, e pongpongini. Toi si bea e taimi, teu ho tau ngai whatongia, e maranga o e mea whakaeki o e hon, wai pe ki whatongia e hoa e kau whaiskau, o to e hoa e whaiskau pule maroro, pe whoki he toanga o to e hoa kau whaiskau, e whakato mo whatongia i hoko atu e tainimi. Maro apito. Tapo moe a whio ai o toa, koe tui whakalewelewa. Tabatu tola a heo rakai moho eiki. A tapatu ki e whaho. A tapatu ki e pole. A vai whanua Australia. Siasi. A ka ngā whanua. Isa. A tapatu whetongi mai ata. Whatupu koso ai whia. Ko lahi koe i amato. Pe whai e whia e pompungini. Ko mautolo eni. Ngai te hina. Ke whai ata tau. Honga ia ho mauloto. He whiohi. He mau ilo. Ai sūna ke tui. Ko mau whawhetai pe. Ai whia ai hoa e kau whai whikau. I whiohi. Tupe mua. Ke whai e mau tatau. Ko e mau whakamuna. Ke whai e whakalau maari e. Ai whawhanua Australia. E tataki atu pe mua ia. E hoa e tale kita. Tahi pa angalahi. O siasi. O konferensi. Hik mamalawa. Ko toki hoko en. A mea pē. Ko ia e o kore. A Luisa Manu whetoa. Kene whai e te tau. E hoa e kau whai whikau. A whawhanua Australia. Ki o maulahi. Ko koe whai e whakalau maari e. Ko mau tāke hete. Vele mamala.
toi tapu koe ka pasa ia o e tau fo lau koe ia te ae no ngate mo e u ngā ue aki ae toriti ki he ho oe mo uini kata usia i taniti Whakatulo atu, te pēr mo ngāhi tō unga kotoa pēku o whakatapua pēr me he poto taponi. Kai tāmu mo aiki i whakaifi o pongpongini. O ko mapuna me he loto honga ia, mo he loto ofa. Ke whakahoko a salute pēr mo whakaba apa. Lahi, ke tau kete. Ka koe whae whalau maria a vai whanua. Ka kou tu ai ke talango fua e pongpongini. Ke he ui ko whai e he hoa o e whai whikau malolo. Ke whawhawhonga a ke whatongia koe. Whawhawhonga atu. Singai hoa ko tō pē kau whai whikau. Kau se tuata i mai whanua. O i kai koha mea si, ai pongpongin ka te kamautoho. Ke osi ai ahoni. O te ke whai ai whaapa apa. Pa mui salute koeni. Ke whetongi, moi ata. Mau. Maa whana peki mautole pongpongin e hingoa. Mole atu ai po uri. Ha mai mama. Koe tau kete koe. Koe mama. Moe tuhulu ke te mautu. Whetongi moe ata. Mau. Ko ke tau koe mo nofo langi. Ko ke lawai. Ai tau lele. Ko ke ikuna. Ai whakapue pue. Ma wako lai. He ngāwe. Ma ko helea pea oku. Hau kia tek mautole pongpongini. Ko tangata lele. Oku ai ai whewhine lele. I hono tua. Pak mawakai. Ia mau whapu on. Ke whakafu ofa. Mo tala wau mau pe. Ai whaiwhi kaupule. Hono te unga i loto. Ia mo hono te unga i loto. I tua. Ia koe pongpongini. Mau whi whakahauko atu pe. Oku mau wako lahi au pito. Oku ke whakalongolongo. Pe aku mau tui. Oku ke mau e tala no o e ahon. Tahangi pe e mosese ke otua. Oku vale au he lea. Pe talangi e otua ke mosese. Te ule au ka koe. Pa te ke lea koe ka o e lone. Pe koe ahon e mau tui. Koe poupou mo e loto. O ke whai mai whai whikau. Koe a koe ka te kumau tolu. Whetongi mo ata. Mau. Ahonia.
Whamanatu ke te kumautolo. Koe tau kawe ngai. Ke iloa karaisi. Pe ai ke iloa. Pako se mautuku pāpeia, neongo vai vai. Ke mahoko atu. Ai ngahi ngā ue, whakalau maarie. Oi a ai. Oku ke tokanga ki ai, mo whakatokanga. Si kakai whaingatā ia, i vai whonua. E hoko atu e matala. E hoko atu e hako tapu neongo, e mau vai vai. Lai, ke whaumatala, ho urunganga, kai ke mau lava. Ki taimi, no koe ni ke whaumatala. Ka mau ofa lahi atu, au pito. Paka tuku pā i au oi o tua. Ke whia ai, he mau hoko atu ho ngā ue. O mau kore hata koni, me he rangi, ke whai ake. Ai tauhi, o kau whai whikau. Ma mo tauhi, o kai ngā loto. Mau kore whamole mole hato no. Whamole mole anki mau tolo. Kako hange ko e mau. O ngoi, i e pongpongi ni. Ko ke tāu koe, ta mo no furangi. Vesi himi whaka ospe ko whaamu, whaka osake ki salute koe ni pongpongini, ni me nima walu, vesi uruaki, ai kautau, ai otua, whaitangane. Ai homo mahafu mua, whaitangane. Tau o oua e whiungo fua, whaitangane. Toi si te mo ikuna, whaitangane, loto toa. He toi si te mo ikuna noa. Pere whangatau ke te koe ni ke maulawa e pia whamau ki puno wat, papa apatu.
Oh
Amen.
Wholofola mai, ai eiki ko sisu, ko au pē koe toi tū, pē moi mo ui, koe au tui pī ki tai kia te au, neongo ko pekia, ka tene mo ui pē, pē ilonga ai au mo ui mo tui pī ki tai kia te au, e kai au pito tene mate, o tai ngata. Heo kou ilo, mo ui au koe ri, pe tene tū mai ki funga efu ki mui. Pe hiri hoku kiri ono aunga pehe. Ka koi ai peha ka kano, te mamata ki ai eloha. Aia, te mamata ki ai une kau moau. Pea ko hoku ni mata e sio ki ai. Oi kai, oi kehe. Nai kai te tau hau mo ki tau tolu ha mea ki mamani. Koe hui fōke i kai te tau lava, ke alu mo ki tau tolu hamo mo i mea. Ko si hova nane fōki, pea ko si hova kone tō atu, kai malo i ai pe, ai huafa o si hova. Ni mangi au, hiwanga fulu e himi, ke tau hiwa, ni mahiwa noa, mo katako mea. Kolo o e tui langi, mana ia ko sayone. Koe tala noa fungani ne kau atu kia koe. Polo fola si hova o ne fuakawa pau. Tene ngau hi pe mo ona ko si ono kolo hau. Ene tū mō ngā, e ngā hi fukakai. Nau whi pāki mona tūla, tā whi hake pe ki ai. Koe toho ki nau tolu ene whakafo o whā. Ai masani ene fotu, tū tai hona mea kotoa. Oh
sai whaia ai tūngā, lanu e langia. Hopo hake ni taua, ai maka mahu inga. Whakamalu me olonga, ai pou ao mo afi. Ai sikaina e o toa, hono langi lahi. Hange ko whare mama e ne tō mō ngai. Whakaholo si o anga e whanua fuape. Nau lalaka hono mama ilo mea masani ai. Hongo mai ai taingata kite e whanua kolangi. Umbe aifo. E daolotu. Ei. Kokoe ho mau nof anga. I he tau tangata. Mo tau tangata. E te eki whakatopu e ngahi mo ngā. Pe whanau i ai mā mani mo e whanua. Io, talo me mua o lau i kuonga. Koe o tua pe ai awhiona. Nei kai ngāhi ai awhiona. E nāke hoko mai be. E ku lau i tāniti, ho awhio, peneke mo ui o tupu a. E koe tahai o tua bea e awhiona. Koe o tua bea ku mo ui, koe o tua bea ku mo oni. I kai hataha ke ta tau, pia taha ke kākunga. O tae maha kurea ho huawha. Pe huawha lahi. Ai awhiona. O mohu. I he keresi pa mohe mesi. Mau kau whakataha pia pa mohe talaloto. Ai Peteri ake e koho mau tauhi koe. Higai te mau masiva. Tonga manu ea. Koe ne otua aki a awhiona. Koe whakakoloa ea o e pongpongi koe ni. Nea ngoku mau heni ko hi. Ke whakamaoni. Ai whaitu toni ai otua. He gai te mau mo ui o tuputupua. Ko koe nā ke whoki. Ko koe peia. O ku ke toi to'o atu. O mau tala. Whawheta isi hova.
Ka malo atu ko hi ko whakakoloa e pongpongini. Ko koloa e pongpongini ko ho wholofola. E nai nofo po uri pe a mama. Tai a manaki. Ka hoko mai o wholofola ko e mama. E mau ilo ai. Ai finangalo o e afiona. Mau whawhitai atu ko he. Ko mea ofa ko e lau maari e maa oni. Ko koe ia ku ke hoko mai. O afio ia deki mau tolu. Ke oa la whayange ko mau tua noa. O e manu ia ia. O mau he whanau ai afiona. I kai ko ia pe. Mau whaftai atu ko he. Ko e ofa ai afiona. O fuaki mai ho alo. Ko e pere ofa anga. Ke ne hoko mai o ai ke kano. Ke whetongi. Aki mau tolu ai tangata. Pea pekia ia ka mau mo uiai. O ku uoho ko toa pe. Ai tāpua ko ia. Aki pe hai ofa. Ko e whama oni ia ki adik mau tolu. Nei kai ngauhi ki mau tolu ia ki eri aki. Kana ngauhi ki mau tolu ia ki ofai. Mau whaftai atu mo whamalo ko he. Ko whakakoroa. Ai whakatahani. Mea mai. A tolu afi. O mea ahi o ulakai. Ko e whakawafonga o e whamiri mo e wahe whanua. E kau whataha. Mo e whakafofonga. O e talawhika ulahi o tonga ki Asteria. O e poupou. I e whahou. Pabehe. I e whaifukau pure. Ia mea mai ei, ai tare kita. O e koroa mo e paanga, o e whafofonga, o e palestini, o e skeitari mo e konferensi. Pea koe awhio i ho mau loto ngā. Pea ko kakato ho whamiri e o tua. E koe awhio pea o tua. Ia teki mau tolu. Pa mau ngō i rewa. Ko mau nonga mo fie mari. Fie ai pe e, fie kaupore. O e wahe whanua, neongo. Ai whainga taa mo e mamahi. He ko kau whataha mai. Ai pure anga pa mo e whanua. He ku mea ai talawhikau ko e whafonga ho mau hau. Ko e koroa ia. O e pong whakoroa ko eni. O mau heni ko hi ke whai. Ai malanga whakamawai. Pa mo e whae ko eni. Pea mau whakamalo atu. Ho fuaki mai ho mea o wha. Ko e mo oi. Pea whanonga mai ai a whetongi. O mau hoa. I he tangatai whaiwhekau. Pere whakoroa aki ki nau a e whanau. Pea honi. Ko ne tatau mai.
Kana hala ta. Ai amai mi hono fofonga. Aongo sia. Pea hanu. Na ne ngau e whakalongo pe. Mon pe rea kau pālangi. Action speaks louder than word. Ko whaeia ko ini. Na ne mui pe. O au ki he ngatanga. Ke whakamaoni e ne tari hui. Na tari hui ke talangofua. Ke hosepani di. Mo e confidence o au pe. Ke ui mai ai afion. Ko kolo ai au ku hingai. E mau heni e atua. Mau whawhetai pe. Ko e sipinga e o e mo ui. Ko e whaka aki moi. Ko e whaeia ko e ni. Nea ye ne ves manako. Ko same ni mo full ma taha ves taha. Whaka more si hova. Ko anga e hono urunganga. Nane mo oi whaka more pe. Ne gai te reo. Whaka amu ke ai. A mea e whaingata ai e na whanonga. E lava pe he whakamore. He ko mau koloa. Ko whakamore ho mau eiko sisu kalaisi. He ko mau haatu ke afiona. Maangingila. Ko whekau ia. Ko omi he whae koe ni. Ko si hova koe māmaia. Ko ia aho mau mo'ui anga. Ko ia talatu nofo o sio ke si hova. Ia mau whakatoa. Tānaki ho mau iwi ki lahi. O nofo be o sio ke si hova. O tua ko koloa o pongpongi ni ko mea mo afio heni. Ka mau lau monu mo lau tāpu aki mai. Tāpu aki mai e whaifkau pōre e wahe whanua. Kau maa a pēni pa mai whanau. Urumotu a pehe ki e whahu. Kau maa e ongo whamiri. Ki mau lau ai aho koe ni koe whakakoloa. He kua polo a hewani he loto whare o pure. Pea mau pehe tokua o mau more ki mau. O more i mamani kai whakakoloa ki i tāni tina. Tāpua ki mai whiwhikau mālolo. Amoi koloa ko teu ki whaiaki e whakamāwai. Moi whae whita ko ini. E aongaia ki e mau whanonga. Aongaia ki e whamiri. E mau tolu ko tō pe. Ki whaki at pe e mau mo ui ki mea ngau e aki neango e mau vai. E mau lotuia mo mau whaftai. Wa whau aloko sisu. Ako mau whakamo ui. Amen.
Congratulations o e maranga o e pongpongini. Ko same a mo sese, ko same no hiwang o fulu. Ko tangata o e o tua. E ko koe ho mau nofo anga, i he tau tangata, mo e tau tangata. Te ki whakatupu ai ngā hi mo unga, pe whanau i a mamani mo e whanua, io talu me i mua o lau i kuonga, koe o tuape ai a Fiona. O ku ke whakafoki ki he fu, ai tangata mea vai vai, pia ke pehe hako o ata mā foki mai. E koe tau e awhi i ho wakai, uhange koe ane awhi e ne o si, pia fo i wasi he po uri. O ku ke awe ki nau tolu hange ha vai wha, o ku hange ha mohe ho nau kotoa. Pongi pongi o ku nau hange ha muka i musie, pongi pongi lanu mata mo tere wawe, e fiafi, tu usi hifo pia mai. E ko hou hau o ku mau osiai, ya mau mouta fu ua i ho tuputa maki. Ko ke whakatu e mau ngahi ia i ho aona, ko mau ngahi mea fufu i he mama o fofonga. E kua pare ho mau ngahi aho kotoa pe i ho hou hau, o mau whakaosi ho mau ngahi tau, o hange ha tala noa ku lau. Ko ngahi aho ho mau tau, ko e tau e whitunga furu. Pia ka lahi hoto ngu e haunai ki he walunga furu. Pia ka hoto viki a ngā koe o ngosia mo e muna, he oku tōsi wawe, pia tau puna. O hai oku nei lo hou hau hono mama wha. Pia ka lahi o tuputama ki, o tau mohonge ia. Ako mai ke mau whakafuafua pe ho mau ngai aho, ka mau utu mai haloto poto. Liliu, eiki, ko futu, o lolou te ria ho kau tāmai o eiki ko ki mautolu. Whamākona ki mautolu kei pong aki ho alo o wha, ki mau mawawa mo fia yo mau ngahi aho katoa. O mi ha fia, ke hoa mo e fuoroa ho mau whawaiwai e a Fiona. E ngahi tau ko mau whiangai ngai mo e kovi, ke haho ngā wea ki ho kau tāmai o eiki. Te ke mau whanau ho langilangi io. Ke ea te ki mau tolu ai whakaofa o eiki ko ho mau otua. Ai ke mau tumau ea te ki mau tolu ai ngāwe a ho mau nima. Io. Ko ngāwe ho mau nima ke whukutu ma uia.
Le zoni da me he puka wa ko o. Kula ke xeria Paulo ke kakai Korinto. O fu manima o va he. Au la wat da me he wo fu lo ve si ke ne o si. Wa Korinto va he ka anima wa no ke ne o si. Ka koe ni ko fotu wa kalaisi me he pekia ko polo o fahenga po mohe. Ko mea ye fau mai ia tangata a mate. Pea fau mai e tangata foki a to tu o pekia. I honge to pe o ku mate ko to pe ia tama. Pe foki e whakamo ui hake ko to pe ia kalaisi. Ka takaha i hono wahenga. Ko polo ko kalaisi. Koko ai ki lau tolo ko kalaisi. O ka whai ene haere mai. Toki hoko e ngata anga. O ka tukuange e ia e pure anga ki he otua. Io, ki e tamai. O kuone whakakaanga e pure kotoa pē mo tuunga kotoa pē mo e malo. Te kua pau pē kene hau. Kai oua kene tuku ai whiri kotoa pē ki ano lalo wa e. Tā kua whakakaanga mo whiri whakamui. A mate. E kulau. Ta ne tuku ki no lau vai o na ai mea kotoa pe. Ka e ai nai hataha tene pehe. Koe ha ayanga o whakotuu o pekia. Koe ha ayanga o sino te nau hau moki nau tolu. A siana tae loto. Nā moe mea ku ke tō e koe. O wikai whakamohui hake ai, hake ia o ka pau o wikai mate. Pea koe mea o ke tō tala e hai, o ke tō ai sino i mea tene hoko ki ai. Koha mo i tenga pe, hau i te nai, pea a kau ke. Ka ku atu ki ai e o tua hasino, o whakatatau ke ne tuutu uni. Pea ki he whahinga tenga takta, hasino o ona. Tala e hai o kuanga taha ai kakano kotoa pe. Kai ke, o taha ai kakano o tangata. Kai taha kehe ai kakano o manu. Pea taha kehe ai kakano o manu puna. Pea taha kehe ai kakano o ika. O gai foki ai whahinga sino whakalangi. Mo whahinga sino whakae māmani. Ka taha e teunga o e whahinga whakalangi. Ka taha kehe e teunga o e whahinga whakae māmani. O taha kehe, o taha e teunga o e la a. Pe taha e teunga o e mahina. Pe taha kehe e teunga o e ngai whetu io. O whai kehe e teunga o e whetu koe, mo e whetu koe. O pehe mo e toitu o e pekia. O tō koe koto auha e whakotu koe koto tae wha auha. O tō koe koto palaku e whakotu koe koto teunga ia. O tō koe koto vaivai e whakotu koe koto malohi. O tō koe sino whakakakano e whakotu koe sino whakalau maarie. Ka pāo kuia i ha sino whakae kakano, tāo kuia i mua sino whakalau maarie. O hange e whako e mea kua tohi, nei hoko ai ulak tangata a tama, koe kakano mo ui. Nei hoko ai a tama ki mui, koe lau maarie whakamoi. E tala hai o ku fuafua hoko ai whakalau maarie, kai kehe koe whakakakano,
Pe toki hoko ai whakalau maari e. Ko ura tangata, ko e tupu whakae māmani, ko ha mea e fupe. Ko honoua o e tangata, ko e tupu whakalangi. I longa pe anga o e mea i funa, pe a mauia e ngā hai whahinga mea e fu. Pe i longa pe anga e tupu whakalangina, pe a mauia e whahinga tupu whakalangi. Pe hange ko tau mau ai misi o mea e fu, pe foki te tau mau ai misi o e tupu whakalangi. E koe ni pe mea kua tala atu, ka inga. Ui kai lava he kakano mo e toto ke hokosi noa pe ai pureanga o tua. Uma aha hokosi e auha ata e wha auha. E, kau tala atu ha misteri. E kai te tau mohe kotoa pe. Ka te tau ririu kotoa pe, ia fo i mo me niti, ia fo i kemo pe, i he ifi whakamui o e talupite. Io, e ifi e talupite, e whakotua e pekia, o ta e wha auha, pe koki tau tolu e ririu. E ko pau ke ai e mea auhani, e ta e wha auha, pe ke ai e mea mateni, e ta e wha mate. Pe ka ai rewa e mea auhani, e ta e wha auha, mo ai e mea mateni, e ta e wha mate, pe toki hoko sia e wholofola koia na e tohi, ko whongia a mate o ririu ko ikuna. E mate, ko whaa ho ikunana. E mate, ko whaa ho huhuna. Ko huhu ai mate ko yangahala. Ko malo hinga o yangahala ko e lao. Lai whakawhetai ki he o tua. E ne tuku mai ke tau ikuna, i o tau eike ko sisu kalaisi. Ko ia, si o kāinga whaanga, ke mou tu mau, ka e ngā ue, o mou tupure kina mau ai pē, e ngā ue ai eiki, i o mou iloni, ko e mea ki he eiki, ko ho mou whakaongo si a, o kui kai ko lau whāno o ia, no ngata ia, o whora glau mak tau tauri haoni. Amen. Tapu mo e univalu o loto tatau. Tapu pia mo toluafe. Ai o ulakai. Tapu pia mo katoa ki pure la. O kou kore ki u whakamalu malu atu. E ngai tala whakatapu kotoa pē. Kua au whaki. Mei muan. Kai ata me moe motua tai luan. Ke urau atu ai pio ka lafi o e whae fitani. Tulou atu whitongi moe ata. Kai omi haku whainga maari. Ko e pio ka lafi o e pekia. Whitongi moe ata la sike ma. Na e whanau i a whitongi la sike ma. I nuku nuku. Tonga tap, i he ao tolu taha o katopa, tahaiwa ono taha. Pea ne pekia, i ao whalaite, ko ono nima o sune, wafe ua ono, i he taimi, ni maa tolu noa pong pong, i he whare mahaki Liverpool, i sene Australia. Koe pekia eni, o kulau, a ono tau, ono ni maa i o katopa, o i tau ni. Ko ene tamai, ko fine ulukape la sike, ko ne pekia, o nuku nuku, atata, sawana loma loma. Ko ene whae, ko nanse lata i wao kakala, niu tupu i wa, o whata ulua niwa fo ou. Ko e whanau nā ne tupu ai, na e toko ono. Tangata e wha, fe fine e ua. Ko e lahi taha, mo sese la sike, ko ne pekia,
Maria pe mo siunipa mano fekai o alak fonua mo pere hake. Ko e wā ko whetong la sike ma o kutau i heni i e houan. Maria ki e whai whekau si o sifa koloti ma pe ko e whai whekau pūre ia o e wāhingan. Me ingere ia kolomotua te fisi wawa ne ia hi hifo niwa top tap. Kono tolu ko te vita la sike ke mo ui nofo nu sila mari ke aresi eri tau lava o mata aho e ua mo taunga. Kono wha tolu walu la sike i kai e nei hen ku nei e ua Maria kia sela vai rea o nua e ua ono ni ma ana la sike taufa o tau kau i hen mari pia mo te vita taufa vehe kite o kolofo ou mo niwa top tapu pe koe si taha o nuni he goti la sike o tau kau i hen nofo Brisbane mari kia mahina lau o tongo re reka hapai mo niwa top tapu koe ako anga na ako ai a whetongi na ako i e GPS te e kiu hu me iai ki e korisi ko kuini salo te o lava le rei a sivi higher living certificate i e tahiwa fitu hiwa hu ai ki e komesiolo ai katolika i e tahiwa walu noa ki e tahiwa walu taha o ne lava i le rei ai ai tipiloma i e business study na ne ngā ue he kautaha koroa ai morisi ko e kalake mo sekeritari me he tahiwa walua ki he tahiwa hiwa wha lolo tonga eni o kuna ngā ue whakataha pia mo ana tui vai tau maa lolo pia ko eni pia oku i heni pia ko hono kau ngā mea whawhare foke nane mau hoa kia seo sifa koloti ma i he aha uluaki o Februari tahiwe hiwa noa ne whakahoko ene mari i saione motua i nā fualu e Palestine o e aho ko ia Reverend Dr. Sione Amanaki Havea ko pekia mo e pure ako o e korisi ko sea tau tai Reverend Toketa Saresi Havea ko ne pekia ko e whanau ai pekia ko e lahi taha Pensiman manoa superi siliva ma Maria ya Rosemary Foster ma o te fuwai eua taunga wawa ko e wā to Ameria ke lot tau Maria ke orenta puloka o whareloa hapai mo kolo mutua o e tolu mere meriko na venga monu e lotu taufa pia koe si taha o pere o whaanga o pekia o vai kakala i nā fual ma o whetong mo iata na venga monu e lotu ma e ai foki o nga moko puna e ua ko ana tongi vai taufa pia mo whetongi mo iata ma ue ke resti taufa ono lakanga whakalotu koe whewhine lotu wheu koe tau hiaho koe whewhine ako naki e taki o kakai whewhine o wahe whonuan pe koe whae whakalau maari e aisi asi nai hiri whaki nima ki naua
I pangai hapai, i e tahiwe hiwa noa. Koe whai whekau hoko. O sa au tātā. Ko ki nau tolu en. O ku kei mo ui mai. Me to uhiri whakinima koe ni. Toke tā ni pon whinau. Reverend Naftala Ika. Orion Kup. Mo pensimani la. Ngai pot ngā ue. Nāna ngā ue ai. Korisi ko se atou tai tahiwe hiwa noa ki e wafe mātaha. Whai whikau misnare ki lomoloma fisi. Wafe mā wā ki e wafe mā whā. Tiuta, laiperi se atou tai. Wafe mā ni mā ki e wafe mā walu. Whai whikau i kolovai. Wafe mā walu ki e wafe mā hiwa. Whai whikau e korisi ko kunisalo te. Wafe mā hiwa. Ki e wafe taha ua. Whai whikau tiuta lahi. I korisi ko se atou tai. I he wafe mahiwa. I he wafe ua noa. Whai whikau pūre. Wahenga hapai. Wafe ua noa ki wafe ua tolu. Whai whikau pūre reo. Sa au tātā Australia. Wafe ua tolu. I wafe ua wha. Whai whikau pūre. Sa au tātā vai whanua Australia. Wafe ua wha. Koe tau en. E tolu ono. A ene taupiri holo. Mo mā te aki. Ai ngā ue ai eiki. Koe ahon. Wane tatau mai. Kaike. Koe whewhine nāne. Loto aki e ngā ue. O tatau ai pē. Koe haa tūkunga. Nei gai foki. Han. Iha taimi. Lolo tonga. Ene fua whatongia. Koe mau manatu ki ai. Ne hanga o no ulu ngā. O ako i ki mau tolu. E mau mo ui whakapoto pot. Pea whia maari e be. O topono. He mea au ku mau. He siasi. Pea ngā we. Hoto taimi. He tau kei mo ui. He tau kei ma. Ai mo ui. Koe vevine. Whonga marimari. Nāne nonga pe. Ne ongo e mamahi. Nāne hange e tofu pe. Koe loo poto. Nāne mateu teu pe. Kimu. O toko naki. Hao no whamiri e vosi asi. Iyo. Nāne ngā wei e wha i tau mā whana. He nāne ilo pau. E unu mai ai momoko. Whakawheta. He koe whewhine. Ni toka teu pe. Mei mu. Koe whaen. Nai toko taha pe ono te hina. Hana na fuwhe o whaaki au pito. Nāne o i pe. Ai whanau ono te hina. Koe whakarahi o. Ia mo mahanga. E koe neo whaa, nai kai whiri mānak. He nai kai, tene toi lau ki naua, ko hake. Hake. Neo ngoa ki mau toluni ko toa. Ako no mafu. Awai kakala. Ia mo whito. Koe mea peo kuongo kia teke mau tolu. Wana ai kia hono reo. Pone pe. Talu pe mea mau tolu. Wa ue kia vai kakala. E mo whitong si. Vai.
Ata. Mo tu o teu ki ako. Ia mo talango fua. Ia i pe taim. He kai me mo toi whanong hoa haku reo. Ki e whai whekau. Na e oko a whetongi. Kai hoa tau re rei. Moloto toa. I e ngā ue ai eiki. Io. Nane ngā ue whakalongolongo pe. I tua pui pui. Koe whae fita. He nane whafonga mari pe. Tari le rei e kakai o si. Pe ataha pe. Nane a whea a pias. Nane tari pe. Koe whewhinen. Koe whewhinen loto to. Koe le himi. Whangeau, honga fulu mani ma. Koe le sāme. Sāme ua whitu. Wesi ulu aki. Kainga. Ogune tō tau. He funga o ene ngā ue. Taimila. Ogune tala. Kia teki mau tolu whanau. Ki mau tau hirerei. Koe mate pe a whitu. Pea kere e whitu koia. Whawheta. Kaunanga loto tō. Mo mahte aki pe. Toka. I malu o sātai. Heu ke tau. Ai tau le rei. Pea ke lava. Ai whakapue. Toka ai e merino. Moe nonga ai o tua. Ai, o kumama. Mo tatai. Oi atamai ko toa pe. Tofa ke malui. Holo tō. Ngahi whakakau. Ia karai sisu. Pea ke hoko atu. Ai tā puaki ai o tua. Koe tamai. Moe alo. Moe lau maari e maanion. Ke ia teki mou tolu ko toa pe. O tae ngata. O salute atu. Si ek whae. Whai tō nunga. O walahi atu. Wholaua. Malo. I e tō anga ko toa pe. O walahi atu. Aro. Ni mangeau tolongo fulu o himi. Muka take o meha ke tau to hiva. Ni ma tolu noa. Koe whakaanau e karistiani. O iau e monu ia hataha ku iloe. Koe ne hia ko toa pe kua whanga more. O i kai ke ilatai e ke nofo i maamani. Ka tangi hono atamai. Ko langi hoku api. Oh
Kapke afia ai o toa yo tau loto lotonga. O toa ko e tamai mo alo mo la mari e mani oni. Tapke po tap koini. Wa ta mai ke tau ngā weaki.
Tau kia toluaf. Ma no hoa ba mon family. Tau kia he lokai. Tau fok ba mo tala whakaulahi. Tonga ki Australia. Tau fok e tare kita. Panga pa mo koloa konferensi. Tau ke pekia. Fetoki ma. Tau ke fahu. Tau ke tongi. Hau koloa. Ka toki pule la. Tongi ke whanua fōu. Ha mata pule. Tau ke 5 kau pule leo malolo. Kei tare si pa moe. Si pangatoko wa 5 kau. Kata buat fok ke kau taklo tu koto be ko mo me mai. Tap ke se to dalahi. Ka mana tu koni. Si kau se tuat. Tap ke kau tare kita. Vai fonua. Australia. Kata ke tangata ki 5 kau pure. Oi vai fonua. Lotima. Mai tau fa ko. Hoki ton ho lot fare. Tap fo ke fa tonga ne. Pa fonga mai noni. Ana me fa te hina. Pensimani ka mai fa nau. Kata buat ke family ko tope. Maheni. Si hoa kau 5 kau. Ta buat ke fa hiwa ba moe. Kau hiwa o Bafonua. Ta ke ngai tonga tope o ta ke kata pua. Ko to hataha. Tu ke sa ta ke ntek fa kakata. E to ke u puke fa ngamari koe. Katola watu. E tare kita. Na utanga ni po. Lawa e malanga ai. Tu pe moa ki fa ngamari mo. E whakakakato ai whatongia mo talang fua. Tuo ni ko whae whakapule mai whanua. Kai puli mea te au aku tuo ngai family. E mau he roto whare family koe. Si kau meana tō tōru. E tangata ko moa kailo. Ai a ko topu mai ai au. Pea pe moe
tō whine ko māta wata. Pe wai a mele pā i tō mai a e whai koe ni. O la vei pe au da e whai bea e tū tōne e me whakaonga e whai whakau ea ke konferensi e Palestini. Ina amanaki ke taha kotoa pe e mea mai e Palestini e ke whakakato. E mahi no e lahi e ngā e whatongia, e whakatonga. Pea ne mea mai e whai whakau ke kōmia ta. Hala ta ke a amanaki ta. E a whi mai. Ai koloa mo tāpua koe ni ki te inasea. Koe ka pāna ke seti mai koe ke Palestini pe koe te tai lahi, ka taki koa wini ko whawhonga ato. Lawe i pifo ke tō kua, o pehe whanau ma whangatoko ua koe ni kau whai whikau. Whikau pūre wai whanua koe ki muki te tō ilanga taha. Trane pure sio moto ki to ko ki mo chocolate kai tu ga honi ke fai be o fatongia ki fai koi na e wha mai be e tanda i whai whakau ko ene sāme o fulma fito. Me si ula ki. O si hawa hako māmā mo whakamu ui. Te umana wahe ke hai. Si hawa kore mo ui. Ko hai te u te teki ke hai. Koe le sonia, na no fuai ai whae koe ni, e tau e ne ono furumanima. Whakaukau e ahoni ke whamaunga pe ki aia ki pōpō te whae. Porque cada que peo whakatatau mai koe whamutua whakau maa lolo. O te whakatatau whakaparesiteni mai. E pia kawengi ke whakamamau ke ai a honi. Ko si hawa, a hotau maruanga. Ko si hawa, a hotau maruanga. E pui toa whakahistoria sāme ufu mawhito. O kone whakapapau i mai e lau marie o e whatu sāme. Ko ha alunga mama, moha mo ui ko pātei, e he mo ui mamahi, mo e loto whakawheta. He ene mamahi, na hokwa si hoa ko hono whakanonga. Ia na ne sioa pe ane ilo ko si hoa pe a hono whakamui. Ko ene hao mo ne lava ui kuna i hono ngā whiri na e tōnga pe he ne kao ka mono toa. Pe toki mapona ai e rea whie tangata te evita. Ko hae te o mana wahe ki ai. Ia ko si hau aho noiwi. Mo hono pāre toa. O kone puke ene moui he ene vai. O le kau mo ia,
E oho fia ia e hono fili. E toi pehe te vita. Ko hae te utoi te teke ki ai. Ia nane sioloto ki e fuuhiwi mo e mafi o e otoa. Ki ha nofu anga tolu. Na nofu ai ane mo ui e ngai taimi whaingata. Ura ke nofu anga na ane nofu ai he ne mamahi koe taimi whaingata. E hori to'o a saula ke tamate ia. Ua koe taimi o ene hola me he nima o Absalome. Hono tolu. Mai taimi nai more ai, mei more ai ene mo'i. He taimi nane fe paki ai me kau Filistia. I ene tau kei, ma e mo ui whaingata ia, nane ilo. Nane ilo kune nofo, i he nofo anga e tolu. He ene whiohi mo i otoa. Uraki, koe otoa, koe kolotau. Nane whiri e sihova ko no kolotau malohi. Koe hufanga malu. Me hene manamahe mo i hirifia. Nane tuku ki hene mo'i. Ua koe otoa kono whare. Kono nofu a ke whiohi ai. Whai ne whelo aki mo hono toa. Nai kai soa ke whare. Heo kone nofo mauai be, i he aho kotoa be, o loto whare ia mo hono toa. Koe tolu, koe o toa, koe teniti. Koe sotia, o kone nofo teniti be. Io nai mahino kia te wita koe e ki kau koe ofisa ia. Koe pure ia. Ka koe ia e sotia. Koe nau e sotia ke tuu o tau. He koe pure anga te ke maa. Te ke nofo e moe hau. O mau e moe fifia. Aha koe na si peke a whetongi na tae na whae kolo tau ka hure. Na kunofo e meri poane bea uongoi, ugoe mea kungangana, na uongoi ugoe mea kulaku, tuku tau wheturi holo ho mau api. Toki whakahoko ange ko pekia whetongi, pau ilo ko tāna wha. O kai ke tānoa, a nā whae ko tau ko hure. E toki tā pe ia, he ku ilo pe ia, mei whai toka. Ana kai ko tau ko hure. Ko whetongi koe ke sola i ke whare. He koe whare ene fitu nā ne hiki horo ai. Fitu. Puka hono tala e whiwhine koe ni. Nā ne nofo mau hono whare. Ke ha? Ke whihi. Ke ha? Ke whaia ne loto. Ke ha ke fatu e whala e whabiri i whare. Koe te whine e koe ni.
Nei kai ko hawhewhine ke hiki me hawhare ke he whare i kai. O kai ke sola whetongia ke he whare. Whare hai. Whare Jehova. Kai ngā mo mana tui. Koi mo ui whakakaristiane. Koi kai, koi tau nofo malu pe, koi tau whakakau, koi whare ke tau malolo ai o tai whaianga aue. Pe koi tau kau pe mo e ki pe hange, koi tau whihe, tau nofo nonga pe a i kai. Koi tau ngā aue, koi osi kia verenga. Ki kuna i ho tau ngā whiri. Mo whamo oni ma ho tau e ki. Koe mea kui, koe nofo anga malo. Koe mo ui a whetongi mau. Nā ne whakapapau i hono lau maarie. He koe pāte i tau ia. Mai kolosi. Nā ne nofo pe o tokonaki. Kai aha o ku hoko mai ai e whainga tāpa mo e kolosi tene ilo. Hei kai teke ilo e koe he ku kai teke nofo teu a aho e hoko mai e kolosi ilo pe he whai koe ni koe aho e. Paneo a kune pekia ka kune manatu ia e kolosi. Mo ia whetongi mao nane kapapau i hono lau maari e. Koe mo oi fua kolosi e. Ui ngai na e whiri ai e whetongi a sāme ufuru maa whito. Sāme whakahiki hiki a hono o toa. Ke whai ake hono whatongia ki hono eiki. Ko sihawa haku māma, mō ku whakamo i te umana maheke hai. Ko sihawa haku kolo. Kolo e ku mō i, pēr hei kai te utoe te teki ki hataha. He ko maru i ono whare. Ko sihawa haku māma, te umamna heke hai. Tōpaka pēr whetongi, i he whamiri masiwa beia mo tai loa. Kana e tonu e ne whiri, ke hoko a sihawa, kono māma ngā mono whakamuia. Pato ki kaila mai e palau wheta ko mai kāwa vesi whito vai walu. Oua. Oua te ke whie ia te au. E hoku whiri, he nehongo te uto ka te utu. Nehongo te unofo i he pōri. Ka te umawa siho. Ko hoku māma ngāia. E whai whikau. Ko te maa. Ka maa whamiri. Mōni pe Vesla Roto e pe kia. Neonga te utoka te utoe tupe. Neonga te unofo he pōri o he tesika hei kai. He kua umawa sihoa. Koia haku māma ngā. Koia haku tari tawanga. Kato ki tala mai e sāme te au hongpulu mahi maa vies te au maani maa. Ko ho o wholofola koe tūhulu ki he glaka. Koe māma ki hoku hala. Ko ufua kawa pēr kou roto pau ke tauhia konistu tōne ma one au mea nane tauhi. Marie.
O foto mai he whae ni. Ha kawenga fisi moa ma ngā whae. Hoa kau whae whakau. Kau whae whakau mo si. Io koe wholope. Koe tūhulu ia moe mama. Ki e whanonga. Ki e lotu. Ki ho whai whato ki a. Peo nā ngaro. Ai whoki. Tala mai e sāme ono walungu fulu ma no ve sofulu mata. Ko lau e whatu sāme. Hulu au i ho hala eki. Kau haere i ho moni. Ko hoku loto e ke whautaha. Ke wapasia ke heo tuko. Kānga iyo, o ku pore ia ke tau he whae koe ni. Ke hoko pea si hoa koe mama ke ne hulu ho tau hala. He tau whanonga ku whai taimi pea ke amanaki. Pea ke amanaki e ai aho e ngata hala. Pea ka pahe kai te ke whiria si hoa, te ke ilo whe ngata anga hala o taimi. Nāne tokanga ki he ne lotu. He tēne ilo e hoko mai e aha koe ni. E hange koe tānga he o ngā ko. E hala koe he mata pāma sani ki he tangata. Mai haku sirini pa tānga he o ngā tangata. O koe ke hama pānga i he wafa. O si sumi nā sareti tuu pia ke haere. Nā ilo be he whaeni. E ahoi hoko mai. Ko si hoa haku kolo. O e ku mo ui, ko e whaka mo ui anga. Mea si lau loto e whae koe ni. O ku ne whakatō mai ko si hoa ko e kolo ia. Ene mo ui. Ko hono whakamo ui anga ia. He kai te utoi te teki. Tānga i te vita. E si hoa koe na kou wholahi atu kia te koe. Ai mo oni hoku loto. Ke awhio tonu mai kia te au. He ko eni. Ko kore atu kia te koe ke tokoni i au. Te ria haku whirina oho mai. Kai whawhetai o kou laka he monu umu e tāpuaki. He nā iloi e he toa koe ni ko si hova koe. Koe e hao e bea malu. E hala whanonga taimi. Io nāne lilengi honola toa ke o tua. Nāne ilo nāne nofo ke iki. Mo ne whakamoi ke vete ange ia me hono ngahi mamahi. Ia koe moui anga e amanaki anga. Ilo i whetonga e ai aho e mawa ai mo hono family mo no huspaniti. E ai aho e mawa ai. Nofo mo ke tokanga mo teu he e ai aho e mawa ai. He ai aho e osi. Koe tau whewhi e ai aho e mātuku. Na e mahino bea e mohu. Ai mohu ai whae ko ni. E ne whata kari. Hei gai more kua manaki. He ko si hoa haku koro. Koia haku whakau, koia haku pāre toa. Koia haku whakamui. Whetongi mau. Koe hoho ene ne mohui. Une ilo ahano kolo ko si hoa. Nāne ilo koe mau luta anga eni. Asi ono ki family. E na ngā aue he si.
he tau e tolungo fulu maono. Poto ngāo e fitu nana hiki holo. Koe whiwhine o hange koe talanoa o e pio kāla whina ne mari. Koe ku hoko mai ae lahe whatongea e hoa e whai whakau. Pa ku hoko mai ae ne mari ke ne to'o hange ai whainga taa mo e puputou e nofo ai whae e whakatono mai a hano sina mo hono wae mo hono loto mo hono lau maari e ki hono husu pāriti. Ko haa mea e whai aki. Ilo le ia e whae koe ni. Hena e kai sola kia te ia a hono whari. O so. E mōne e sāme nā tau whasia. Ni mga a tolongo whulu wēs ni a haha mea he ni ke tau whiau. He ange ko kama mai a siso ke te hau. Kaua angelona ko nā tāla mai a. Kolot ma. Pensiman. Ana kai ma. Noni me whangat tuonga ne. Tuko mo pukeo. Tuko mo pukeo. Ka walo bega whare malo. Sawa e kolo mo wi. Ko ne tuko lau mea whaosi e. I hono hosi pā ni te moi whāna. Skei tāre i vai whanua. O se tātala. Whawhawhonga e pēra te whare whamili. Mālo mua e tō au. Mo hanga holo si loi mata pensi mai. Eki lawa e kai whanu. Ke vai hana whatongia. Kai se tāta kai mai ngā whamiri ko tō pēr vai whanua. Whatako wa whai whakau. E si i le aka ku amma te mauofa. Ka mālo te tuku mo taimi. Ka mo holo loi mātai whamiri. Te whamaapo me sā me himo fu māta ha. O iau nofo he toi anga o eri oni ko ne mohi. E malo sata. Ko e gure a e. Kia te koe o tu. Ko ku hufanga koe. Mo ku taritawa ngā. I hoko hoku o tua whala. Tāne nei. Ke while whetonge sāmi koe ni. Ko si hova aku māma anga. Ko si hova aku kolo. Ai ku moui. Ko ia aku whakamoi anga. Ko si hova. Aku maru anga. Ko maru lara ki he itali. Pāngā mo kolo. Whakafonga mai e Palestini he pōpua ki ofa. Ke lawe a e ki whine matua. A e ki no pele. O tui wano. O ko mahe ni pe e whae a koe ni.
Nofo masiwa. E wai ko hasola e ke whare. Tongi. Tawa ke toka ai fi mari, pe mo fi. Me nonga atua. He ko e mama ke o mui. Ko ke tatau mai. O toko ho se panti. Si kolo te ke sura o ngawe. Ma wofa ke te koe. Si fofonga mari mari. Mo moato. Mo toki moi ato. E ma wilo ko tope. Ko si ho. Ko ia ma maro. Amen. Whāngi au, mai hoko pēr hānima, o himi, mai moe ka mō mea ki tau hiwa tuku. Himi manako, o te tau mau. Kogu māma ngā koe, sisue. Hela a hoku lau mārie, sisue. Neongo e te pouria, he langi au fia. Te mama be kata iai, sisue. Sisue. E pā hoku laumarie, sisue. Neongo e kāpui au, he tau o heri lau te au. Te hao be katai ai, sisue. Sisue, sisue. E pā hoku laumarie, sisue, sisue. Koku ofa ngā koe, sisue. Te tau takanga piki mau pe, sisue. Ha potu pe te unofuai, I heni, pe I he wani. Te ulata pe kata iai, sisue. Chris, ho tau e ki ko sisu klasi. O whalahe o toanga tau tamai. Mo e whio he rau maari e maanu ni. Toka mai o alo wha. E mau tōru ko tonga be. Pea whai be ia o tangata. Amen.
o whamimi mole me eskilau. Tau whakatai ko toa pehe koroa wholofoa. Ua whakato i whakau maano. Ua malanga i o mea whakaeki o e ahon. Ka koutau au sia ahano whaose ko ngā ulaki. Tainu e rei bea e tau whurunga. Ka mohono programa. Whakahoko at pe koe uwau o whaitoka. E ka mata i he taimi tahataha. Pe off ki ai. Pea koe tua sila. O tohi pehe programa i Pine Grove. Mo tau koe o ku lawa ki Pine Grove. Ko huhu atu pe o gai around about i ai. Pe fo i afi whika hema whika uape. Hiri e parking i. Koe whaitu e o kuea e whaitoka. Maro. Tupe.
tangi ni parang.
Pola himi te tau hi vai. Vai tolungi au mo e walunga fulmano himi. Tau ka ongo sia i e whanga we. Manatu ki he langi o kiki takipe. Koe mālolo ia. Koe mālolo ia. Koe langi te tau mālolo ai. Oua te tau mālolo, neongo sia. Oua ke maua e kolo, ke lava e tofia. Koe mālolo ia, koe mālolo ia. Koe langi te tau mālolo ai. Ko e tangata kua whanau i e whewhine o whanau nau ane mo ui. Pea o whanau i he mamahi. O kone tōpu hake pea to osi o hange hawhisi a kau. O kone more o hange haata. Kau kai au pito hane tō mau. Lolotonga ai mo ui o amate ki tau tolu. Pea te mau alu ki a hai ke kumi tokoni. I kai ko ato nai pe. Neongo ko mau whakatopu ho tau to tonu. Aki e mau ngahi anghala. Kai oua e tukuangi aki mau tolu eiki. Oua e o toa mau nioni ange whau. Oua e eiki mafi. Oua e whakamoui mau nioni kai alo ofa. Oua e te ke tukuangi aki mau tolu ki he ngahi mamahi kona. Oi mate tai ngata. O koke a whioi eiki. E ngahi mea fufu a ho mauloto. Kai aua nā ta auwhi ho fofo ngā alo o whā. Me he mau ngahi lotu. Ka ke whakahauwhi ki mau tolu. E a whiona. A eiki mau ni oni ang whau. Ai o toa mafi. Ai whakamoui mau ni oni kai alo ofa. Ai whakamau motutaha o itaniti. Oua te tuku ke mau hinga. Mea te koe i ho mau haua whakamui. Kai oua ko ha mamahi oi mate. Koe mea i e whinangalo e o tua mafi. Ke uiange a lau maari o si o tau. Whewhineni. O kini ko ia au tau tuku hono sino ki e whanua. Ai kere ki e kere. Ai efu ki he efu. I ilo pau ka ilonga ki nau tolu kua pekia i he eiki. Ke nau toi tuu ki he mo ui tai ngata. I he eiki ko tau whakamo ui. Aia tene riliu ai sino e tau mo laloani. Ke ala anga mohono sino lang ia o na. Ne wongo i hare o me he langi nai pehe mai. Tohi
Hiri e ni o manu ia e pekia. O pekia i he eiki. Pea o wholofola e lau maari e io. Koe uhi, te nau mālolo, me nau whaongosia. Ke tau lotu, e o tua alofa, koe tamai o mau e ko si sukalaisi, ai a koe toi tuu moi mo ui. Ia ka tui e ta, ki ai, tene mo ui, ne onga ne peki a. Ia koe au ku mo ui, mo tui pi ki tai ki a te ia, e i kai tene mate tai ngata. O mau, wa tau wholofola atu, e tamai, o kore ke whotu ki mau tolu me he mate o e angahala, ki he mo ui, o e maa oni. Ko hige mau hiki he mo uini, ki mau malolo he ne a fio. Te aka pekia, te aka hoko, ai aho whamui, mo e toi tūlahi. Ki hoi fua ho whilanga alo i ate ki mau tolu. Ka mau mau e tāpua ki aho alo pere. Ai a tene omi ki ate ki mau tolu. O ku ofa mo apasia ki he a fiona. O pehe, omi ki mau tolu e whahinga ku o whakamono ia i he tamai. O mo hoko ki he pureanga, ku toka teu teu mo mau tolu. Tālua e tanu pōo mamani. Ofa mai, e eiki. Koe mau tamai mana wa ofa. O omi ai mea ko ia sisu klaisi ko mau whakalaloa moho mau huhui. Ita whakawas. Ea koe keresio tau igi ko sisu klaisi. O whalahi e o tua koe tau tamai. Koe whio e lau maani e maani o ni. Ia te tau tolu ko toa pia o nā hiri. Kai whai pia tai ngata. E meni.
Ia tā mega mō, wapapi mai. Lava. Perfect.
Takai turi ki le mea ke pai mo fono. O tomua whakatapu ki o tua mawhi. O si hoa hana huawha o huapio e tau rolo tongani. Atu whoka ka wha malo ki kau whai te kau, malo ho maulotu. Koe kutia koe he hingoa, ai whae whita koe ni. Te tongi moe ata ma. Nuku kotoa pe mo wha mai o lot. E puhanga e whitongi o tae whakatātaka mo tolu ke mo o lot. E nofo i he a Tihowa hano lau maari e pani whai ne ngāui. Koe kakai tae lotu te kaunu.
Nau nofu takai holo hi he ni toko lahi au pita ka munuku ka watu. O ko al mau peo fai na fatongia. Au kai piki siu o nau toko lahi mai ka. Iai aho. Ni hoko mai pure. Tiki toki siu ai mahal ka toko taha pe hau. Mea whakai. Kai nga. Malo au pita homo whakapea mai. A fetongi. Ko ilo pe o po nofo. Hangi pe ene honoloto. O tuku pe kasi hoa. Ai ma pe I he. Pati ilo e pe tu te whanongai. Nane whaki mai pe hano. Alwe pe taha ke hao. Ma majo pe kia. Ko ngā ko tahanga hala. E mama koi. Mea ko tō pe mai ki hoa. Ki te ngā ue. E pa uhi ngā. Nai ame o ngō mātua. E ngō e koe palatai. Tangata. Pau ki te whita whenga mao e mea koe te whemau. Ko whine e whanau he mamahi. Hei ngā lotu. Ko au o ko tiasi tonga taua tā ina. A koe mea koe whamiri me kai ngā pau ke tu wai whai e rea. Koe whatongi a pe ia e kuhanga whangapofo ngai atu I wagano. Koe ni ko aloa o lotu. Ko tonganga mo mai o mai a te au. Ia tau mawai he aho ni kainga. Tau mawai pe mo de ofa. Mea mahukinga ki tau nofo I te lotu e koe o tua mo ui. Tau lotu ki ai. Tua awhani. Wape. Mope aki whainga maari o katoa ki purela. Wakakato ato e whatongia. E kau whaiwhekau. E keritani. E tuatalahi e wahenga Siasua Suriana taua taina tonga. I Australia ni. Ngari uku whakauwha. Ai whafotunga tuko ni tolu afe. Wha more iang. I loto honga ia. Ai wahe whonua ho tuku mai e whainga maarie. E nau whakakakato atu. Ho nau whatongia. I he whae whalau maarie e wahe whonua. Ne ongo koe ne mea atu he kai toe whokimai. E tau mai aku puri. Koia nā ne whoaki, koia kone toi to'o. Koe whakawhawhanga koe ni. He ongo I loto maa whana pe. Koe whikau pure. Wai he mau o whalahi atu kia te koe. Peni pe moe, whamiri hono katoa. Ai ai hato nou nou, whakamore iange. E koe le rei taha pe.
tuku peke o tua maf. Kene whakafonu keresi koe tolu awhi. Pa moe family hono katoa. Kuia e o whatu. O kore atu peku mo mea I pe tohi whakawhi. Na wao whakatuku kia hea honu. Kai mi tahawa Breakdown Sport Club. Mo mea I pe a kalapu koe ni. Walabalava tua e whatongia. O I wahe whonua levereva malanga kau tatau atu e.
Tapi ke afira tua. Ke afira yo tau no tolotong. Tapi ahio rakai, reki. Mana wahui. Aku atu hau kolo. Muhammad Aput. Tapi umbutuan. Tapi fahu. Tapi di fai kau pure. Lepas fondua. Muha taglot. Tabuatu. Ya pen. Ya moi family ko to ape. Tamawahi hepekia. Ule toka. Yono fare no fuanga. Ye api mo kere o malu. O sono nganga o taimi. Tabu ke sekretari. Ai pon ngawe a fafide. Lepahe fonwa. Okore ke uhufanga tuai. Itala malu e lotu mo e fonwa. Hau koloa. Ngari o ku whakafo. O e efi a fit. Nā tau ngaru tupu ak. Ai whakakau mo e amanak. I tau mawai mai. Mi ono kere. No fuanga o e pekia. Au toi o foki peki tau tolu e funga e ofa. I tau mai a kupuri. Tau whanongo ki ono mananga. Tau whanongo ki e manatu merie. Ai si whae fitan. O ene whakaosi mai eni, ene moui. O whakamawai a ki e wahe whanua si asu e siriana tauatai nā toki. I Australia ni. O e ofa. O buhulu atu. Me he kau whiwhine tau mai kolosi. Ui ko e whai ngā sipi ngā mo e whio. O ene moui. Nai si ianga. Whakalongolongo pe. Neo ngoai. Ai kulu atu a ngahi. Whakakau. Ia ngahi whatongia. Au kai ke puri. Si longo pe. Oi hape mea ku atu. Tau whiwhine tau mai kolosi. E nau tala noa pe ki ai. I fotu pe he merino mo e ofa e iki. Au koloa. Kai ke to iai ha mea ia e whai atu ai e tala noa koe. Oi wha maa wai pe. O sea te whatongia mo e whatongia. Pehe kau whiwhine. Tau tātu kwa. E mea po omi. E mata pure. Hau koloa. Hai whekau pure. E au whakatupu he aho ni. Tuunga e whola nima koe ni. Kai ke toi ai ha mea ia. E tau toi lawa o whakarere ia te ha whakakau. O e nau ofa. O fotu mai pehe whiawhi. Kai ke nau sio ke aho ane a whi. O hae whakafotu. Ahon. Nau tala mai. A toki pure la. Au whangatupu atu. Ai whakakau mo e ofa ki he peki a. I kai whakalau. Ki e de moui. Ki e de pou ke whai whakau pure. Pou ke he hoa e kau whai whakau. Pou ka ki mautoro. Au se tuata mo sekretari. Haha mea ko si lawe atuai e whakau. Nā ne tāri me mo e whawheta. Ma more atu hau koloa. Winga pe whola ni ma koe ne kau whiwhine koe nau off. E nau whakamawai. E nau whae whita koe. O ni kolau atu. Whawheta. O ni tōnga po i kutala i pia. O ni kau ia he whawhea o i hau. Koe o whalahi atu. Whalahi atu ki hoki maha. Ni whatala no to kai la.
Ia te tau uru pe o puki e kamai. E kai ki e maulawa kua mata. Kendi. Wai ofa. Wai ofa. Whangat buang ade. Ato koua mwe family hulu kato. Tuke mawa whangat kupa kie. Au koro. Leo mo e masi ba. Au whetine. Au nau talape. E kai te maulau e ki mautoro e mamā koe. Hopu hopu ki a. Au maulusia pe ki taulanga he fia fia. Whakakatato e whatongia. Nau fula ni matua he fia fili. Au more more pe. Uke urewe rewa tu he. Malo. Whawhita e toka kie. Whawhita e lalanga kie. Whawhita e kokaanga. Whawhita e teu papalangi. Whawhita e kumitisi tisi. Whawhita e ngāwe. Tuke u whangat. Katoa i purela a. Koe mō me ni tēni nā kuhanga o lamba. Pia u lotu. Ke ta whetau laku whao si ai. He kere kere o lotu. Mahalo pe e uhinga i e whine mātua ai whuirea koe koe lama. Ka koe ke peheia koe tau ia kolosi. Ai uhinga e lama. Ikai. Nā ku lotu au ki he taimi ko e ni. He nei e me e na e talamai ma e whae ko ni e lolotonga e tau palanga aneu. Peko whawheta ki o tua. Kau tau ma ai kolos. Ko hamau manu ia o kutoka i he apu ko ni. O more more pe. Na pehe te ngutu tamurea. Ko ha koa ai tangata koe nuku kālou he mala e eiki. Tume ke fuha be fia fia. He koku ngalu tuku e. Ko pong pong. Ke ki tolongo at. Ke ufafofong at. Ayaw ko mahanga sa mo pensiman. Kung osi ni, FFI. Kimua ke uhoko atu, kung fue malo ke o tua, ko hinga ko e takilere yo tau whetaulak. Ia ngau e o tua. Whanongo pe mei nusila, ihe apini. Hono manu meri e. Ai ap ko pure la a. Ona pepe ko fe hatain. Te ulere mai o sio. I he kere tupu a lotu ai ku ongange. O kai ke to ongange. Ha fei tu kehe. Ko pure la a o ku tala noa i inu sila. O kai e pure la a i hafai. Fofeta. Ko tau hingoa ia. He koe kere eiki. Koe toia me he otua. Ya koe ahoni. Sia mata ai hok mata. So kou whawheta ai ki eiki. Katoa tūmua ke uawhia ke au ke kau whewhine. He koe honau koloa. Kau whewhine. O wai fōi. Ai ke moni. Ai tau ma ai eiki. Whahina e Paula ke Timote. Koe tangata sotia o kui kai ke ne fuaki eia e ne maui ma ai whiri.
Ka o ka pau e ui a ke lai ne sotia o kui ai ai o tua mo eiki o ku arua i e whafofonga ko ia. Pakamate ai. Ko hono whakakolo a pei. Koe vai anga e tau lotu kau whewhine. Koe tau whak ki tau tolu ma ai whiri. Ka tau taranoa pia tau ma ai kolosi. Kai koi ai. Tu ke taranoa tu pehe kou ofat ka motoro. Pa koe kou taranoa to koe ni. Kou siat ka whewhine. I kai whala ia. Koe whai whikau au ia. Kai. Whala ia. Kai ke te ke hau pia mo tau ke te. Kong tau ke te whai whikau koe. Kong tau ke te. Kau whewhine. Fua mau ke uni mai ki motoru. Ki he mea kou uhinga e tau lotu. Ai mo oni a sisu karaisi. Kau ka pau koe tau koe ma ai kolosi. Se mea e ke vet. Vet e tukuang. Hei kai te ke mo ua koe he tau o mamani pa ke hao tau ma ai kolosi. Mea kui koe vei ua mo e kākā mo e pau. Koe tau ma ai kolosi te utaranoa kia te koe. Koe whae o apinu. Na e talamai ke te au he lau maaria ni nai. Kau ka pau kai ke mou tui ke mea kou taranoa ka mou tolu. Mo mou fōui pe. Lola tonga e malanga o taranoa me ke te au e mea ke heia. Koe whae o apini. O kui kai koe whewhine no molo ia. Whamore more at ka motolo ngas whae. Ko pe koe whewhine no molo. Neawa koe sinu whakai tangata ka ukai koe ia. Koe whaireana o mai ane nai ka te au Sis and Ensol. Koe angelo ia o siasi. Te ka pāti ke taramai ka te au he nai ha angelo na ha sino mai koe tangata. E ke taranuat ka koe. Ko no horoki a seri ko na ia angelo pure ai otua. Tarange so siwa ko hai ho ingoa. Tarange siana ko angelo pure ai otua. Sino kakano tot. Ko amana ke tutu so tama mo komola na angelo e tol. Kana ukai kana winu kana wo frau hai kolo. Fefine ko ni homo fa e. O kui kai ko no molo hufanga whakatau. Tube ke uta no pe whamore more iau. Ko e fitu i keresi ai o kumou pore ai. Ko e fitu ene potu ngā awe. Ko e keresi en hono fitu en. Ko e fitu ene potu ngā awe. Lawa fe kakai. Na nhanga whama ui he keresi e fitu. Koen. Pea hau o tō kere. Koe mea ofa ma a motoro. Koe tau ma ai kolosi. E kamata me he kolosi. Ai keres ulua ki o au ke keres hano fitu. Ko ma oni. Ai keres hano fitu. Pea koia e kofu na e talanoa kei e tangata. Na mo whanonga whora. Ia sene stolu. Na ia e kofu na e more. Pea koe kofu na e more. Koe keres ai otua. Koe more he anga hala. Kau tau mai kolosi. He kai ke tau whai anga hala tau tolu. Ko tau mai kolosi. Hala ia. Kai ki hanga tafulu i koe. Ko ofa tau ka koe. Whae koe ni. Koe fituani. Koe keresi. Fituani pot ngā we. Ia o rova mai. Kia koe. Koe kotoa. Kakato, fitu keresi. Koe kere aki. Ai api. Kopure la. Ko hono hingoa. Ko fitongi mo iata ma.
Ko fefine unhanga tala ai taimi. Fetongi ai taimi. Fetongi ulunganga. Peko fetongi po uri ke heata aho. Peko heata ko ia ko mea whakautua. Ko liriu mo ui ko mea alau maare maanoni. Peka ke tau lava puk. Peka ke tau lava whamawai aho pe mo e po uri a tek tau tolpe. Kai whamawai he lau maare maanoni. Ko e tau hia. E whamawai he iwi a lau maare maanoni. Ko e uhi. Ke ma. Ai kere se fitu. Ko e tau maa kolosi. Mo ke whanau no wat. Tu akolo seu sare ma. Na e tau ai. Ai o ke pore ai, pa mo ei o ko lau kau aki. Tau he tu akolo seu sare ma. Pea no ni bato mata ubo, ni bato he ma fau. Pea ne kaila he tu akolo seu sare ma. Ai tonga mo toke lau muha. I he aho te tau pe. He ia e pui e whae lot lahi. Ta koe tala noa na i pehe. I he kolosi. Ko hao anga. Ka e whakakakato koe. Ki he siasi. Ngai whae. Tu ke ukau atu mo moto. Tu ke o atu au. Ki tau kau ngā kau. Talupe ku tau ak ma e kolosi heu kei ako. Na kua koe koristonga. Kana kulata ki he korisko tu pou. Na e kau tangatai. Kongo mahanga mei hawhewa. Henere punian. Tali ai. Manu baf. Koe kau tangatai he korisko tu pou. Koe ngahi mama. Na ofa ya na tolu. Neo na wako he koristonga. Tau pe scripture ni on me KCC. Koe mea ko mamahi ai ki mo tolu. Na ranga he kau tangat. Ni he korisko tu pou he mea whakalotu. Pena kai ke umei peheni. Ka koe foi mama he nere puneani. Na e ai ki o kula mari e. Pe kou tangi a hia hon. Ke whamo ne pamo tolu. O kou kau e kau ngā. Tau. O kolos. Hela to whare koni. Pena kai ke umei peheni. Ka koe foi mama me he korisko tu pou. Ka toki pune laa. Kokore wha more more. Ka kou tatau atu. Ka whiwhine. Ko ofat ka motoru. Ake ofa a eiki. Ofat u whawhine ki motoru. Ko foi tu whawhina ki motor i eiki. Ko kukau ngā lot. Ko mamahi. A mea o ke ofa. E o hinga au toe loi mata. Ko e mea ena whawhanga i au. E si kau whaiwhikau ko nau maloro. Ke mau kau ngā kau he tau he kolosi. Oa o mai ke ahot. Ta ko e mea kau ke mamahi o ko mamahi. Ta ko whawheta ki eiki. Katoa. Ho mao whainga maharie. Mo e kumao whainga maharie ke ure atu. Ke tala tuku atu ke te motor. Ai kakaina na whawhanga au he korisko tupou. No. Ko senta i rekovi au he koristo. Behan. Wamaloa.
Otari. I fofonga o mahanga, Benchimani. Pamore more at. Kaya hagto no katoa. Hanga mo atan lo keres. O fitu keresi mo ofa ka fe finer. I hoklo. Tano awai ke puri. Ke ko aha pong ko kosi. O ofa ka mo dor ka fe finer. Hoku kau mo kau ba eki ko ofa ke den mo dor. Leva e malanga. Kau tatawa. Mure te au kolo, kai te katongia e kau whiwhine. Ako whakamaluat. O hipe koe tanumaki ko ke whakakolo aki e motuat. A mau whemahino aki pe te nau whahoko whaka kau whiwhine tau mai kolos. O te uiang koe ke whau. Uno mega te au e te moro. Mega hariti e motuat. O tanumaki. Mahino mai ka te au, tala ka pe o mai iki. Mahi, toa kau koe ni te tau kono ngā tuai. Koe koe talamunu, warayat, o pepite, na o se roko whatokia. Mai toki o mambo au koroa kia, koe ki hoko ati tua e laro kau. Wa koroa me ki pukuan. Aro. Ika ia ngau
tue si katongia e kau fefine. Tuai e whalahiat. Whanau pe ki o tālanga, kau fefine tau mai kolosi. E kiwi, talatu e off. Kau fe tau laki ki e whakatonga, konferenisi. Pe ke iai. Tau au ta whianga hangai koe ni, ke whakakato ai e whatongia. Ai whae whita koe ni. O tau fuhinga e tau taratara noa. Wai e whalahia ki mūtoro, e kia peni, tau pure, pāmiri no katoa, e tukua mea tupea e whainga maari e, wai pe mo e whatongia, e tau poko atu ai pea, tau ki whailotu tuku, e whiawhini. Maro. Tau whailotu pe hen. Iyo. E whai tūtō ni pe ke i whoranima, ni pe whai au. Aro. Bato au mau. Amaro. Phải. Ủa phạt cơ. Thôi phụ. Si bị ngái. Cái tao phá mộn đi. Cái tao mà kìa. Cái tao ngã đi cô với anh mà mát. Cái tao tôi không hiểu. E feia nek na i koe o lot whare, kai o whai koe o tu. Ai pe ho whiri ke pau, hange koe tae mloa Solomone. Filipe, ta mai so siua. Isleri koe ahoni, te uhanga whakotuku atua. Whaiteri haki mautoro koe hakoe me te mo hoku atia. Ka koe au pia mo hoku whare. Hoa, whanau, whare. Whakatapui ko toa ia ma e tau e kolosi. He koe nofu tutu koe. Ia hapia. Malo mo kolosi kau whewhine ke tau ngari poto. Komo ngā we. Komo bore be kau whewhine. Tau be ke whetu. Bos ilo pe tau hikai. Kai hoko mai ai gospeli. Pe tau toki hoko atu. Revele vai maranga. Kau tatawa. Alo. Ya. Ya tu mai kau fino tau dia tu. Dunia. Tarot. Tu ama ke mai fai vada o asio. Mau fasta i mau fasta i koe whanau ki mau tonu. O mau kaunga kalanga apa tamai. I koe whanau ko whatomala. Ko mau kaka hi kresi ulu atu. Ka ko mau hua tu ake ai a e mau tui ki pekia na ake whai hi kolosi. E ko mau whatomala me mau wangara. Tui ki he tata ana e tatu he kolosi kare mani. Koe a mau wha mole mole ama. E ko ke hifo koe. O fua e pauia, o ke halaia koe o tatau komi e kolosi, kai lava i ke whai o mau whakatonu hia, a ki mau tonu nei tonu pā ke mate taiga. Rolo tonga me mau whanonga whakatamu a ki heri mo mate taiga na, o ke ofa ki mai o Alongus Christ, e hifo pe kia whai o mau whakatonu hia, pia lava i ki whanau i whaowa e mau mo'i, pia mau huku he taa nei tafu e kolosi, mahuku mo yang harap mawake ko mau whakapa. Yang pehe kau tama e kolosi o fiasko e. O maununu aki mai e loto e vai. Tamari o mama me mau. Ka koe mea ko toa mea o whaki mai mea he afia. Mau whakamore atu ai he aho e. E whewhea whakafotunga na mau whai. Ka koe mau whakamu o whakahoi fua mai mea afia na. Mea ko toa mau whai. Ka lava ke ohi ki mau tolu ke whamiri tāpua. Ai keresi ko whai no foi a ki mau tolu. Koi ai ni mai keresi. Pea ohi ai ki mau tolu ke whamiri e afiona. Pea mau kaunga e a moho Alongus Christ. Ke aki ko
he wani, pa mo i tai gata. E koe whanau po ohi ke whamiri tāpua. O ke whakateu ngā aki a bea ke li liwi a be a lea fi ke mo i o whao. O ke whakateu ngā aki a anga whakaotua. Ke mau mo ui whakaotua. Ke mau lea whakaotua. Mau ulunganga whakaotua. Ha ngau e mau whai o whakaotua. Koe whanau ia uohi ke whamiri tāpua. Pea mau kau ngā kalanga a pāta mai ko koe mau tamai. Koe whanau o tamai ke asya nā kau ngā kalanga i ko ke ahi ki mau. Ke whamiri tāpua. Eki ke hama i ngā hia e mau mohi. Ke mau mā oni oni koe ai whina e kresi honono. Pea mau hu atu e ke mā oni oni hamawa. E ko ki nau toro mā oni oni hamawa. O ki kai hatoi sio ia ke koloa mole mo ose mamai. Mau nofu me mato si o loto ki he wani mo mo wita e gata. Ko koe tehu ia e si a whini te ke kau iai. Kau tau mai kolosi te tau iai. Ki katoa mai whai he wani. O tau whapa pau e whitohi o tau i mai pepa e moi. Whafta e mau kolone lei. Whae ko ke ui atu ke alofi o hau e tua. Toi ni ki mau tolu. O ku mau fua kolosi o mui mui. E petai me o ku mau hanu. E petai mo mau foi. E petai mo mau holo mui. E petai mo mau tai tui. Ka fastai ke ke ome fai nga mari o mo ui. Ke mau ta foki ke afiona. You are coming and you are coming very soon and you need to go to life for tua tu whakatamara. O foki ke afiona sisi. Tohi a mau hingo ai pe pa mo ui. Ke mau kau he nofo i he wani. O ke kai mau fe au ki heli. Pe vela taigata. Tara pua ki mai fai whika pule. Ko koe tamai ke te ki mau tolu ai whanua. Ko ke ui atu hono hoa o whanga. Ka lake omi pe ko ia koe whakakoloa. Ka koe mau wholonga mau huu pe ki he wani me ko i tai mana. Tā pua ka pensi mani o ma mahanga koe family hono kutoa. Tā pua ki mai ka whai whikau ka setua. Ka tā mai kolosi ho mau ngata ngā i ki whaka o whakakakato ki mau tolu. Ke mau hoko kotoa pe. Koe whanau mai afiona. Fua ki a te mau mo i tai aumani. Mea ngawe aki ki mau tolu. Ko eni me ka hau e mau moi. Pea ke whai te liha pe. Mau mea kotoa. Mau fua ki a tua taha i awe mau whanau whale koloa. Mau mahi tale ni tiki ke mea ngawe aki. Neo se mau taita. Mau whaelo tuni wafu pe taha o arotos Christ. Ko mau eki mo wha mo oi. Amen. Ko e kresta o Christ. O whahe o tua koe tamai. Hi whaala mari e maa o nioni. Nā whoi aki mau tolu ni kotoa pe. Whai pa tai ngata. Pea tai ngata. Amen. Tau hiwa i e tolu ngea mo hiwa o fu maa wha o himi. Tolu hiwa wha. O kulau e maranga i e tohi nā ne whai. O wahe wahe aho ki he kāo e kakai. Koe aho ke mo ui, koe aho ke pekia. Koe aho ke mamahi, mea toki fie fie. O eni i e tō tau, a tautu mea mui. O kulau e maranga i e tohi nā ne whai. O ko wahe wahe aho i e ngawe ai kakai. Koe aho ke maui, koe aho ke pekia. Koe aho ke mamahi, mea toki fie fie. O eni ke tō tau, o eni ke tō
o tau ngā hire soni wa pia ngai maa o ni e sa me te au kore atu ke tau lau kataha te e sa me te au Bunga wawa ke wae ngai tua wae tau e soa ya diria Bunga au me kai kaila e te mo ilo mua o soa te koe o tua o ia nani am ki tawa e mo ki tawa o ona Io kakaya ana koe sito kuni whawhanga Mo uho no ngai la tapahe whakawhetai Mo uho no ngai o tua mo no hiwa Io mo kusani te ia whakawaro o no mua wha He o pelere a sisoa O kutangata i aro o wha Pea te kumaro nei fuakawa Ki e tō tangata mo e tō tangata Amen Kape hoi Apio e tō tai o wā Kape o rokai Anama o Kape Ato aki pure la Boloa Tōni Ai Matongi aki wa whanua whou Mai whare mata pure Taku atu ke Whaiwhikau pure wa whanua Ai ma ano whamiri Taku atu ke Dai whaikau Kure maroro Ai se kurango Kau tau lai Kore whamori kau Karamuka pui kau mungwhanga atu e ngahi tala o whako toa te O tonu ke whakatapu atu ni wani Kai whakuponga ai patomia Whairo tutuku Ai wahi tonu wā me whāgiri I whakahiki heka Kore tau whae Ange hoko e Ngahi Lea o e whanonga ngā Wa takina pe ia me e Ngahi hawhanga Pai ke ai ha taimia e uko ke ai e vai mawha Maro ke sike tari e ne oku whai no maari e koe i Pai ki whai ki manatu meri e tonu ke whai e ki mua pe whai ki mui na hoku iau tatau pe ia Koe ui e koe Whangatunga ane koni o anana mautoroa Mau mai tu pai o whetongi whangatapu ana Nā mau wāofi au whito Nei mina mau i tu pōhai ai nā mau nofo i manili O lahi au whito e mau nofo Mau nofo whatangata pe mo i kau whaiako Tangata i Queen Charlotte Tui Plot Whinau, o Aisea Eukariti, tō tai lau pia alu. Toko lahi a pito e mau kau nofo. Nai nofo mai a te tongi, mau kau ma api te. Tala noa pe au ia e pahuinga e mea koe se ofa aki, koe se whakaapa aki. Fia ai pai whekau e nofo ai a pitongi kai pe ai taimina e a uta e pitongi whasosope a pitongi ui ke wala ko pai mea kai ke mautai Ui ke lawa ai kau tamako a ko piu wha
na o mai ko tari ki whekau ki o alu. So taminu ke ngā ua whetong koi mo li si pa hau pe mwe ka pa pulu, ka pa ika, mea ko ai peke o mai ki. Ko tala noa fia ai pai whekau, tau whaangai a si e tani ko ia, me whaatala mai. E sete. O se ne tau, mo tau nofo, fia lai mana ko he malu e tau nofo. O taimi koe nei te ke au nofo he ni nei kulahi a pute whaapau mai tau mai. Tamai ke ke kau koromo tua pe. Kai pe pe ngā toa mata mai ki kana kai ke malu ma nofo. E tau ko mo i heni o fia ma pe ka tau te fito ni ko tamai ki koe ni ko nau rara. Lea mo ku kai ke asi mai o lahi pia si mai te atu na ko ani lahi tolo pe o pia i o kalahi atu. Ia toni. Ma toni ma tioro. Ma saya. Ko himi goni na tau fasi ai. Ko himi tō tau ia. Ko himi a kutala noa kia e peteria ke u whakataimi me ai mea kotoa. Ia kune o mai ai whekau goni ka te ki tau tolu ko tau whanonga o mahu inga o pito pe ki tau whakatoa ngai. Ko pau pe ki ai e taimi e utu ai tau toko tau. Te ku ke tō tau i tua, te ku ke tō tau i whare, te ku whai i o roto whare, te ku o whanau, te ku whai i he tau hiloto ki tau whai, ka ku pau pe ke tau utu. Te ku tau kau i fia, e tau ilo, ai utu tau ai whai. Marere mo kua nai, na mai kua si haafu kama kolot, tanga ina, te loa, ya waka te pete tang te fure, te pete tang ya, ke iro pake mate a, te pete tang ya, na mai kua, kua me, te kai te tang ya te koko ya. Pasi e pe au pe a kune hanga o whamanatu mai ka te ki tau tolu. Hanga he kau mua ki mwe kau peteri a ke mwe kau puna ke o whakahino hino ki tau tolu i whanonga. Koe aho ke mo hui. Koe aho ke te. Koe aho ke tō ta. Ke tau tolu ki. Sami koe ni mo mea katoa pe ki ai whange ku i kai whenā pasi ia mo e tau whataha ke pehe ka koe whotunga ia o e karistia ne utotonu ke tau whakamoni whataha mo e sami koe ni o ki kai koe tau nofo pe i he ui ko whai, i he otua, i he whae ai wahi konua. Ka kutarwae sa me, o mawawa ki he otua. Tau fia, tau pasi nima. I he koloa mo e tāpua, na e whakafou mai i he whae. O nima nge au whango fulu maa nima, Kristiani oua e loto si i. Koe talanoa ai a palofita ko hapa kuki. Na afo taha pe mo siope. I whakakaukau e tokolahi o kupehe o na whakahanu.
pe kuna launga ki he otua ko uhi ko tupunga o e utu ta o mea kuna sio mata ai halanga fononga yange ko tala loto asio pe ave e ku mea lahi to o mo nga ta ko ki to e be a fiona ko maka ia ko la o to fai nga mari e pa mo to ki lau ai va tolo hapa ku ke ve sta fitu ke ta i wa o ku whakamata lai ai lotu a hapa ku ke o tua hange pe ko ngahi talanga asio pe tau tari ko a ai whai ngata a ai whai ngofua ka tuku pe ai whai ngata a i tau nofo pe ko a i he aho ka tau tari ia mo e hoko mai ai po uri ia uhanga e hapa kuke o whaka ari mai i he ene tala roto ene fia pe ki hono o tua mo tau ki pe a ene tui totonu mo ene whakamaro pe neongo ai kai ai hamea he ngowe anga neongo tuu ai fisi mai ai fiki pe ai kai toi fua ai vaine pe kai toi aunga ai orive pe lala mo apu mo a manu ufanga whakatapu ai kei tū mau pe ai whakalangi langi ai palo kita o whātu ki he se tua talahi ai mai vai whanua ai o ulakai malo e kei whakalau maari e whitūna kei whakalangi langi ai tāpua ki o e tau kau whakataha. O whātua kai whai whikau kūre. O tau rea horo pe tu u pau pe ke whasi e ngā lu. O maahi ki ke heka ai tuange aho. O mau heka pe ai. Whakawhitai. Kei sātai pe sātai. O whātua wa fa tamai wa alo la mari ma no do hiva e ni mangia o pa mo ma ni ma mi Cristiane o alo si ne o mo se fu ma mai kau di olo no la hi tu ko i fia sa kai ve sa kai te ki di wa ya kei tō pēa e ngāhi whetu o. Ka te nau toi puri. Ka koe a Fiona, o ku tatau ai pēa ne api, tatau pē i a honi. Te pehe ai pēa e a Fiona, o au ki e pāna mai. Nā ke whora ki he universi, ia ke wahe i ai māma me he pouri. Nā ke whora pē i he mea kotoa. Ai tālunga mo i tangata. Ke ai e tatau e mimisi o e a Fiona koe fuani ho whakatupu. Ia ke ho ki ai mana ka pouri.
Koe koroa o e mau nofo taimi. O kutala noa ki ai. Ai paionia o sias wesiliana tau atai na tonga. Koe mea te pū e. Ai e te ki tau toru ai o tua. Kua ri ue ngā hi kua ngā. Ke tānoa ai ngā hi po uri na e tō. I he whunga o e whanua ai ngā maututupu hake ai. Kai hoko ai whiri uri waf. Te mawawai e o tua. I he whakamooni. O ku kei monu ia me a tonga. Koe o tua ki ai a whiona. Tala noa ono ngā hitu ngā whare. Nai veu ki pe he nau ofa he rotu. Nai kakau atu. Ai mātua. Ki he ngā hi motu kau ngā api. Pea whai atu ai e o tua. Ki he ngā hi whanua mamao. Deo mona ai ikai whiunga ai whewhanonga aki. Whawhetai nā nau roto aki pe, pea nā nau tui ki ai. O mau keisi o mata pe i he ahoni. I he tere kere aki nau tōru e ngā i wheitu. Nā nau pōre ki ai. Koe whaino ino e a whiona. Koe heka ki he kau e parau. Au ki kai toi whai na sio ki mui. He kua kei teu teu mai ai mea katoa pe ke fuani. Ke kari aki e whanau e a whiona. Au ku nau whai ai whekau aho a whiona. Koe ngāhi koa aku tuu he tohi e moui. Oku kei wana iki mai. Aho nau ngāhi hiku leo. Moe nau tōna whai. I he ngāu e mate aki. O hange ko ia ko hoko i ho mau kuangani. Si mui pe. Koe whai pe whakamuna. Hange e ku mau. Te whehu ia. Ai tāna o e whewhine koe ni. Pio siwha. E ai hao koe wheitu pe ku tāu ki ai. Koe ia pe marolo. Tanu ai pe. Kere aki pe ai whanua koe ia. E ko aina ia manaki. E whai a whau mai. E whekau koe ni ki muri. Whakawhetai pe o maulau maari e. E ngāia o e toka tāmaki. E ngāia o na e toka maari e. Na ia ke e a whiona. Na e ke i e ne moui. Pea koe mautui i a e o tua. O ku ke i heni pe koe. Mahino pe ke te mautoru aluma o e nofu koe ni. Ko pau pe ke ngata. E koe tala noa ia e pe te ria ke. Koe aho ke moui, koe aho ke fia. Koe aho ke mamahi. Koe hiri e rara. Ko pau pe ke tō ai uha. Koe mau whanonga he wanoa. Ko pau pe ke mau tūta. O tau whanua. O tau whanua. Ai whanonga ai whae e whita koe. Ka mau i e ni pe o tua. Koe hau e ki. Kai mai whanua.
Kau ma tegi hia pe. Moi mau fai te kau. Ka hui mai. Ke hoko koe taki mua. Koe tau hi lotu. Ai vai whanua koe. Ka kau mai. Ai whanau me he whetu ke moi whamiri. E koe amana ke heni ea ke whai. Ai riu atu koe koe haranga whanua. Te kulahi pe ai ngai whatunia. Ka aku mau lotu pe o tua. Lau maari e. Hifo mai. O whao whare i o mau loto ma. Whamama e fia fia. Moki mau tau. Whai o mau whaloto rahi. Pe tuku e tua ke mau tau whakamaka mau whakamori. Te mau mati pe mai atio. Ka mai e taha e kau pēteri ake. Pe ke marui ki mau toru he mau maui. Poi mau mate. Te mau unga atu pe. Te mau whakamori. Ku mau eki pe mo mau huhui. Ai a fiona. Paranga whanonga o ki whanau koe. Pensimani ka mai te hina. Ka mai ngā tua whawhine. Dai ohi he whae koe ni. Koe ne whanau. Tupe mua e o tua. Ke awa e a fiona. Tāpasa he whanonga. Tau te whito ke he. Ko ki mahanga. Ke muno pe na sio oro. Kai whakatoka hata puak. O whakakoro ki ai na mou. Tēnā e pe taumua e whae koni. Koe hui koe o ki uhi ki koe. Ki hakahau e whanonga. O mate aki o tauhi o lotu. Whakakaristia ne. Kia koe mau lotu ui. Kai ai hari ua ngā whalau. Koe whikau kure maroro. Kai uma whakatonga, kai uma nusira. E ki tuku ke mau mawa e. Koe tala no meri e. Koe tāpua ki koe whakakoloa. Ko whai e whae whita koe si māku mauto. Kumuni a koe mau matai koloa. Whai a ki o mau whakaroto rahi. Ke mau tū karikari. O ta tau ai pe hi alo maari e. Boe alo tāma. Mau kore whakamore more o tua. Tunga pe ia ngā tō nou nou. Ngā he whatongia. O whai hono whakakato. Tuku pe mua e o tua ke mau huwhangai. Me tāpuat. O whakakoloa ko whai e hea whiona. Ia inasi ai e wahi whanua mo e whāki. Ka more ala. Kei hoko pe ko mau o tua, kei mua. Whai mai ko mau tāpuaki. Ia ke whai te ria pe eki. He mau mea kotote. Ko mau o tu ia whai pe o whai kuna sisu. Ko ia aloka ko ia mau whakamohu i. E beni. Oi mo to me wani no ko. Yeah.
siap dia tahu pilot e fiafini ono ngau ho fulu mahiba ni ono tahiba tau hiba si lata moa ki peta ni o hoko mai ko si ofar o en hoku lau mari o furi aki pe faite ki o vai Tari hake, kono tō, ai mea nai te umaak.
Mai kasi tuata is dapat lagi fahu. Pada batu ke kau define kau ai korupsi. Kumbuka ke awatu fatatapu kengai vahenga ngawe ko tobe va fonua Australia uma alvahe ngawe o siat fakaongo tamo tunga ton kia o kiai at fakatap o boy ngata he ya tikita fai ki tua mama kau fongat apa malu kege lave atu hafaka malo hafaka fitai ifai te kita no ya ku ki potu huo ufanga fakatapu pada pe ku me amai tangata iki pada stendo siasi okoloa Irmai mai potu wo ngai ya pakapeit winga ko confidence udah dari ya woho ya ku tabang mai tengah tai presiden ku dun mai pe onosia ge of mai ne tabai gau akoloa ia pe monu ia vai be monui ai fatongi agon ko manatu ai na wai fakatala noa isi kisiasi gogoi sawana ifisi na ya ukia ya kolot ya mofetong moya ko kere ko tangata iki falahi yake kisiasi ko kere ya te talasike Lave foi kau ta fang ful tupu ko hiri ini mango fulu mawe korisi kau malo atu ki ha ko ke kau bai taha malo be lo tu dia ngakui ko ke mana bai kado ki pudoa Pena mau fakam ni meni mamaka madol he fatongi a ko to ape. A wofo mo ui. Urere mai sio tangata ik secretary lahi mai ka fai fikau. Na una ve ipe tangata ik secretary lahi. Sini fide iki selomit. Ako ne tangata iki sone ufonua. Na tau ia naua o faki ko fua pe o korfa mori atu tala no afkatu a ko fai ma fana ko na fua tanga dai sike tak la mal be di lai ni pituval amalo ko monu ko ya tafe ya o mo me amotolo imurini o fuko tua e whakatonga. Mo mea mai motolo he mea mai koto. Mo mea mai mai lotu. O whakapouri toko taha pehe. Tari holo ai pe whanki whatongi. Whawa tumua e whakamalo. Te ria na fuloloa. Ke wahenga pure la a. Tino kau whai whikau. Mono kau se tuata. Vai loto. Se no kau faz ficar, mono kau se tuata. Vai colo. Vai rifo. Vai arte. Se at falam. No kau faz ficar, mono kau se tuata. O mo wala mai se fatongia o motu a koe. Ma no ape fatongia.
o mo wala o fulani ia lotu tawange ba mo e Keresia ai o tua mani tapa ki ina whakafonu atu ai anga mea sias pakatoa e wahenga ngawe i Australia ka kokori whakamori atu o tangatai whaifikau umae se tuatawa oi wahefonua pei i tangatai sekretari a koe a to whatongia ka tala pe ai o kufisi kai ki hoa ngā fulave o mumia whakatonga. Na koe pe ere ai au mautoru, maurere mai kokoe me kai piti. Na koe ki whia ngā oia o buaki. Whakamalo, onga ia mon, fonu e loto, e fia. Mo tō whatongia ko toa pe. Tawange koe whakahonga te whai. Gwea erea ia, e whonua. Kai pe erea. Kātoa i putua. A kapa e loto ia. Ke whai aku. Ke maua mea ke whai aku. A whakahonga. Tawange pa moe. Ke resi a tua mafi. Ke tokoni atu. Ke te modolu. Ono kotoa. I wawhehei. E mea, a paltupe ia hea takama. Minak, na tala. Minak apa minak. Mote mala. Lema malang. Pegi a mia tua mi pio na uruto kore ke u fa ata ke ta ata puto pe ko a fa ku na ko iki pegi ka ta pe a fa maro koloa au muno ka lau ta kwa ke mai konwa o bi ko ngai fai ma mari e talo e to tau ai fai fa lau mari vai konwa mo om fai ma mari e to te to whatongia ai. Ke tari, e ki au whaikau, matalahi, wapo whonga atu, ahi o ula kai, e ki a whirepi. Oia koe whamalo oia. Ka jaha mea ia e pūri ha konoha. Haha ki tokoni e whai atu. Whatongia kotoa pe, mau whakau wat ke whikuni. O ke hanga o tuku mai mo e whainga maari e. O whetai e pukapukato. O whetai e lalanga. O whetai e pokaanga. O whetai e ngau. O hona pe he motu atu. O whainga hane ari e teu. E whai atua ke whamaro. O whetai a ho toi ofu. O ke hanga o tuku mai. O wahe mai. Ai ofu atu ai hawhonua. E koe whakapotunga ko roto whare o ofa mai atu. Helo se. O iai hapolo. Na iai ki whatongia e kau whiwhine kau mai kolosi. O e nau whamāwa e pe ka moe pekia. Ka kou roto lahi pe ke u whakahoko atu. A whetau rapu e whakatonga. E whakaosi ki ai. Ai whamāwa e wahe whonua ka moe. Whae whitani. E kuai pe ofa na e pōpou ki ai. A whitongi ma, ke ave, ke honga, ke wae whanua, ai whape u whai mai, o hipe, ke wani au tau e rotu. Ke tau whamawai a ki ia pa mwe whae, ke mahino pe, nai tūhoro atu mwe ka whiwhite tau mai kolosi. Ave ha mea ofu. Neo ko whakapolau atu, ka ke tūta whaak, o hipe ke tau kauro ka kau whata, tau whakataha. E whamawai o te whiri sisi whae whita. E kuhala pe kutonu, ka kumawhana no tō. O tōku mai ngai whatongia, e kukau pule. Pēti whamahanga, whahu. Wahe o whalahi me tala monuan. Mea pēni pō ke hanga tōku mai, ka wawhanga tōku me pōni. Ka toia me whatongia. Mea kānaki mai. Oia ko kore atu pē. Koloa.
Wai te ki fui pa te taham. Ke mai ka u fae. Fide fita koe. Fide fo kato ko tau kato ya. O mia fai mama ki. O mi pe ka tau ko ko wa. Ne o ngai te mo e tu ho wa ki ai. Ku le hiwa, fai hiwa. Ho wa ta ha pon. A hiwa, o e to. No ko le o no to no ai. Ko pa ta ke. Le le wa mala. Amaro atu ki na. Wa. Mohorwa di kupake au manja atau dia yang halo. Tahu tua uya kato tua yang tahu baik. Kita angge ko lau ko am maupun mak. Kita sauti sasomo ini. Aurat ini. Tarao na itu mai pula binakan de patulangan.
Si o toto, si o